Pasupasu ma anak dohot parumaennami on, na membentuk sada rumah tangga. Tongtong lean na uli na denggan tu nasida ale Tuhan Debata. Asa tau hagabeon hasangapon di goarmu na badia i. Tongtong hami Tuhan, keluarga besar Raja Marpaung dohot hulahulanami, tulangnami, i ma Raja Manullang. Lehononmu sada ni roha di hami ale Tuhan. Di sude kedua hasuhuton, pasupasu Tuhan. Tuhan Debata, naeng ulaonnami ma di tingki on ulaon adat na so maralo tu patikmu. Jongjongi ma ale Tuhan Debata punguannami on Tuhan, boi mardalan dohot denggan, sian mamulai awal sahat tu pangujungni, mardalan di bagasan las ni roha, tau hagabeon hasangapon di goarmu na badia i. Tuhan Debata, andorang so ulaon hami ale Tuhan Debata, naeng mangalap gogo hami marhite sipanganon siinumon na rade di jolo hami. Pasupasu ma on ale Tuhan Debata, asa mangkorhon gogo kesehatan di daging nang pamatangnami. Tuhan Debata, di ginjang saluhut pangidoannami on, sesa dosanami godang i, asa unang bage sipangambati di angka pasupasu naeng pasahatonmu tu hami di bagasan tingki on. Jalo ma elekelek pangidoannami on marhitehite goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan sipangolu jala sihophop hami. Mauliate ma di Ho Tuhan Debata. Amen. Sititik sihompa, golanggolang pangarautna. Tung songon i pe na tupa, godang ma pinasuna, marjomut ma hita. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, Simanullang boru dohot bere, dongan sahuta nang aleale. Nangkin on nunga dipasahat pamoruonta Raja Marpaung tu hita tudutudu ni sipanganon. Molo tung di jolo ni hasuhuton pe on, naung rap manjalo ma hita saluhutna, sidok boti ma hami. Boha tulang, hugoarhon hami jo tong ate na hujalo hami on. I ma tutu nunga tajalo dison dengke sian hulahula i, Raja Simanullang. Molo tung hami pe nangkin naung manjalo, rap naung manjalo ma hita tusi, hombar tusi di hamu borunami, boi do tong dibagi dengke on, dengke lompan. Dungkon i hupangidohon hami tu naung bertugas laho pasahathon sulangsulang. Hujalo hami do dengke siup sian hamuna hulahulanami Raja Sitorus. Hujalo hami do dengke siup sian tulangnami Raja Sihombing. Hujalo hami do dengke siup sian bona tulangnami Raja Sihotang. Hujalo hami do dengke siup sian tulang rorobotnami Raja Hasibuan. Hujalo hami do dengke siup sian hulahula na marhahamaranggi, Raja Silaban, Raja Simbolon, Raja Sihombing, Raja Panggabean, Raja Waruhu, hulahulanami Raja Anak Manjae, Raja Simarmata. Rajanami, molo tung adong dope angka dengke siup na so hugoarhon hami, rade dope hami manggorahonsa. Sidok boti ma hami, horas mardongan mauliate. Tulang, santabi bolon jo ate, asa hugora hami jo hulahula. Na uli, na uli. Di hamu horong ni hulahula dohot tulangnami, naeng ro ma hami pasahathon sulangsulang na tabo tu hamu, mangarade ma hamu hulahula dohot tulangnami di angka na martugas. Nunga mangarade hami amangboru, ro ma hamu. Mauliate, mauliate tulang na burju. Di angka na bertugas, hugorahon dison, Jonni Marpaung, amanta Jonni Marpaung, Toga Marpaung, Maringan Marpaung, Gerson Marpaung, Doli Marpaung, Apollo Marpaung, amanta Mangasa Marpaung, tu jolo hamu puang. Adong do dison bapa uda niba, alai adong do tong anak dohot anggi. Tu jolo hamu, laksanahon hamu tugas i. Mulai sian on, mulai sian on da. Dongani, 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 dongani. Pos ma, bantu jo, bantu jo. Mister Mangasa, bantu jo. Asa hatop. Tusan do, tusan. Dengke dohot dengke, dohot dengke lompan asa boi bagi. I ma, olo da hudok, molo tu hulahula do on. Dengke lompan. Ise ma, tunjuk ma jo puang. Bagi ma, bagi ma. Lehon hamu jo, lehon hamu jo piring i, lehon, lehon, lehon piring on bah, lehon. Bro, ini ada ini. Nah, lehon ma tolu. Ndang sedo. Di hamu rajanami Simanullang, dengke lombang ma on. Rade ma hamu manjalo sian hami pamoruonmuna Marpaung. Mauliate ma tulang na burju. Na uli amangboru. Tu dongan tubunta. Tu hulahulanta dope ate. Oh. Di hamu hulahulanami, hupasahat hami ma dengke lompan tu hamu raja i Manurung dohot horong ni tulang. Tu hita ma ate, hita na mardongan tubu dohot boru. Bagihon hamu ma, bagihon hamu. Aha, dengke i. I do na hudok. Sulang-sulang i, baen hamu jo, tambai hamu. Tuson ma, tuson ma, udah. No. Saksang i tambai hamu jo tu dongan tubu on. Raja ni tuan rumah, tuan rumah. Dohot Jakarta Timur, wilayah Jakarta Timur. Pasahat hamu jo. Saksang i, adong dope. Olo tulang. Olo, na uli. Olo, olo. Na uli tulang. Olo. Denggan ngolu. Molo sai ditungkuti ho, sai na bungkaon adong. Molo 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 ditungkuti ho, sai na bungkaon adong. Mangolu di portibi na mangilas on. Hamu ale amang inang, hamu ale amang inang. Ganjang dope nang sidalanan, godang dope nang siulaon. Ula ma ulaon i, asa denggan ngolu i. Molo sai dituktuki ho, sai na bungkaon adong. Molo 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 dituktuki ho, sai na bungkaon adong. Di ho. Ulang ho mabiar hu. Mangolu di portibi na mangilas on. Hamu ale amang inang, hamu ale amang inang. Ganjang dope nang sidalanan, godang dope nang siulaon. Martua ma halak na tumangihon hata ni Jahowa. Oke, itulah satu tembang yang cukup manis dari pinggiran Danau Toba untuk menemani santap siangnya amang inang. Dohot Raja Sihotang, bona tulang Sihotang. Sihombing dohot Sihotang, buat hamu. Tulang rorobot nami Raja Hasibuan. Sada do Hasibuan. Baru annon hulahula na marhahamaranggi, annon ma, Hasibuan ma jolo pasahat hamu. On, buat hamu ma lima hulahula na marhahamaranggi, Raja Silaban, Raja Simbolon, Raja Sihombing, Raja Panggabean, Raja Waruhu. Jambar tu gompar ni ompunta, gompar sisere. Jambar tu gompar sipaet, isan do Abang Alboin, gompar sipaet. Abang Alboin. Hulahula na marhahamaranggi Sihombing, Raja Panggabean dohot Raja Waruhu. Pasahat hamuna, Waruhu sada nai. Waruhu. Gompar tu wilayah Timur sada. Wilayah Timur sada. Iya. Buat hamu muse. Jambar muse tu na manjabui wilayah pengurus Tangerang. Waruhu, Waruhu. Hulahula nami na marhahamaranggi Raja i Waruhu. Na ujungan, na ujungan. Nga be, laksoan i ma di hita na mardongan tubu. Molo tung haru adong dope na so sahat. On ma jambar tu hamu anggi doli nami Palangki Gading. Sahat ma Jalang Maharaja. Jambar tu hamu anggi doli nami Palangki Gading. Jambar tu hamu anggi doli nami Siporaitok. Parsadaan ni Sibabiat ma ate. Siporaitok. Ima. Jambar tu haha doli nami sian pomparan ni Ompu Mangkuling. On ma sahatan na hasadaan ate. Jambar tu anggi doli nami pomparan ni Guru Tinandangan. Ndang pengurus na bolon i nama on. Jambar tu haha doli nami pomparan ni Ama ni Mora Oloan. Jambar tu punguan parsadaan PPRMB Marpaung dohot boruna se-Jabodetabek. Hasahatanna na. Pomparan ni anggi doli nami Ompu Raja Nahong. Nga be, nga be, nga harus be. Ompu Raja Nahong. Sahat tu hamu pomparan ni ompunta Ompu Raja Nahal. Aturhon hamu ma on. Mauliate ma di Mister Jasa. On ma Raja Nahong. Ise do pomparan ni ompunta Raja Nahong? Tulang na burju. Adong do. Pomparan ni ompunta Ompu Raja Songkal. Ompu Raja Songkal. Baen. Pomparan ni ompunta Ompu Raja Maung. Sahat, Ompu Raja Maung, pairen disi, pairen. Ompu Raja Maung. Pomparan ni ompunta, Ompu Raja Galoga. Ompu Raja Galoga. Galoga. Ompu Raja Galoga, adong do. Baen ma tu palas dia, au pe mangalehon. Baen ma pamasuk ma langsung. Pomparan ni ompunta Guru Marjalajap. On ma jambar tu pomparan ni ompunta Simanampang. Guru Marjalajap. Ise on? Pomparan ni ompunta Ama Hondi. Dos ma rohamu. Ama Hondi. Pomparan ni ompunta Ompu Marhoba. San. Di hita, pomparan ni ompunta Raja Sibabian. Ompu Marhoba. Tolu hita anakna. Jadi, i do, tu Ompu Marhoba. Hita Sitio-tio, tu Narumonda, dohot tu Parmalator, tu Patala. Pomparan ni ompunta. Toe ma, pasahat ma. Dua. Ompu Raja Nabolon. Ompu Raja Imbo, jambar tu Ompu Raja Imbo, dongan tubu nami, mauliate. Pas Parmalator. Pomparan ni ompunta Ompu Panahar, Ompu Panahar. Sihot mangatur, Ompu Panahar. On ma, gabe, simpan hamu ma. Ompu Panahar. Pomparan ni ompunta Ompu Soginjangon. Santabi jo tulang. Asa mardalan tong tu tingki asa efektif. Ba, lehon hamu jo tingki na uli on tu hami, asa hugora hami jo. Mauliate amangboru, ulahon hamu ma, asa hatop selesai ulaonta. Mauliate ma tulang. Soginjangon. Lihat tu udah kembar, udah kembar. Apa jalo tumpak? Pengantin nga i dia? Boru ni Simanullang. Pengantin di Gorajo. Jambar tu boru ni Simanullang. Jambar tu bere ni Simanullang, bere. Godang do dison bere nangkin on. Bere ni Simanullang. Jalo hamu, bere ni Simanullang. On boru. Pengantin. Naik, naik dari sini aja, dari sini. Hah? Benua. Dongan sahuta sian Benua Indah. Dongan sahuta sian Benua Indah. Oh, lo, ama be kamu sampai habis. Berarti naik depan. Tampukna i pe tinggal. Huria, huria. Buti baen hamu, asa unang, asa adong dongan ni on, on. On. Ya, duduklah dulu ya, udah ya. Ayo, Mak. Jadi, di hamu amanta raja dohot inanta soripada, na hugokhon hami, boi do tong dope dilanjuthon angka na marsipanganon. Alai marningot hita tu tingki di masa protokol kesehatan on, mangido hami. Asa lehon hamu ma jo partingkian tu hami hasuhuton bolon. Laho mangkatahon, mangidohon na laho pasahathon tumpak. Di hamu amanta raja dohot inanta soripada. Tu huria. Nunga rade be hami dison hasuhuton bolon. Tangerang Kota. Mangido hami di bagasan punguan hohom ni rohanami, TDS las ni rohanami. Tangerang. Nunga rade hami TDS di hamu Tuan Delimang Simanullang, Tangerang, wilayah Tangerang. Soripada, dongan tubunami, ale-ale, songon i do di dongan sahuta. Na laho pasahathon tumpak na uli na denggan tu hasuhuton bolon, nga mansai rade be hami dison laho manjangkon, manjalo tumpak sian hamu rajanami dohot inanta soripada. On pe di hamu parmusiknami dohot di hamu hasuhuton bolon. Asa mangarade ma hita naeng manjalo tumpak sian angka dongan tubunta. Jadi parmusiknami ate. Asa mangarade hamu. Gabe, Amang. On pe mangido hami di hita na mardongan tubu. Jumolo ma hita laho pasahathon tumpak. Dungkon i mangihut ma annon tu dongan sahuta, ale-ale dohot boru. Mauliate. Mauliate. Ro ma hamu. Iya, balga-balga deh kamu. Ais. Lanjut. Yo. Mauliate. Di hamu dongan sahuta ni hasuhuton bolon dohot na sian huria, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu na laho pasahathon tumpak holong tu hasuhuton bolon. Mauliate. Songon i ma di hita saluhutna sian huria dohot dongan sahuta. Ro ma hita tuson, tu jolo on, asa laho hita manjalang. Sian huria Wik 18 songon i nang dongan sahuta. Rap udur ma hita tu joloan on. Jadi beha, i dia dongan sahuta i? Asa mardos ni roha hita. Jadi dos ma rohanta ate. Sian hita huria dohot dongan sahuta, ba dongan sahuta ma parjolo mandok hata. Cek, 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 cek. Parjolo mandok mauliate hita tu Amanta pardenggan basa i ala boi hami ro dongan sahuta di ulaon on. Parjolo mauliate dokkon hami tu suhut nami Marpaung ala dilehon dope di hami kesempatan. Di hamu suhut nami, hami ro dongan sahuta dison. Ima di gokhon joujou-muna. Mauliate ma, denggan do binereng ulaon on. Las roha. Jala sude nang dohononku amang suhut nami. Andor halungka ma patogu-togu lombu, andor titi patogu-togu lombu horbo. Nangnang ma hamu saribu matua patogu-togu pahompu sahat marnini dohot marnono. Cek, cek. Pengantin baru, kami ucapkan selamat hidup baru, selamat berbahagia. Oke, baik pemirsa di mana pun Anda berada. Dan jadilah panutan di Manurung. Kami sengaja untuk live streaming untuk hari ini untuk menghibur semua saudara-saudara kita dari Sabang sampai Merauke ya. Oke, terima kasih, barusan kita dihibur oleh Gerhana Trio di sini ya. Wis, ada Mister Frans, ada juga James. Halo, Mister James. Halo, Mister James. Tolong dilihat kameranya dulu. Oke. Ada Arnando yang belum laku ya. Dia belum laku ini. Oke, sebentar lagi juga kita akan Songon i ma sian dongan sahuta, sonari sementara manumpahi ya, manumpahi. Oke, kita sebentar lagi akan berdendang lagi ya. Untuk mempelai, boru kami, Marieta boru Manullang, dan anak kami, marga Marpaung. Kami dari Punguan Ina Maria untuk Namboru mengucapkan dengan Oi, kembali kami sapa dulu, Lurus Silaban. Ada juga Kamal Strio Marbun, ada juga Jatimbul Silalahi, ada juga komandan saya, Renhat Manurung di sana. Woi, piye kabare? Pak Dokter, aduh. Partingkian on hupasahat hami ma sian huria ni Zulkifli Simanjuntak. Ada Riko Situmorang ya, dan Sinta Siburian Inang Bao. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton, naung partingkian tu hami dongan sahuria ni paranak. Dohonon nami ma, tubu ma duhut-duhut di hulang-hulang ni huta. Dison ro do hami dongan sahuriamuna sian GBKP Pondok Kopi. Jadi tu hamu amang hasuhuton, dohonon nami ma, di las ni rohamuna i di bagasan tingki on, hami pe las rohanami. I do rohanami di bagasan tingki on. Dohonon nami dohot ni situa-tua, andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu amang inang, baik tu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi tu Hendra dohot boru Manullang, hami dison ro dongan sahuriamuna pasahathon selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. I ma hata sian hami. Hata on pasahat hami ma tu protokol. Songon i ma sian hita huria HKBP Tangerang Kota, na mewakili WIB 18, pinasahat ma partingkian di hita. Songon i ma di inang ate, parboru, hami sian huria HKBP Tangerang Kota. Nga tangkas nangkiningan manjalo pasu-pasu parbogason borumuna inang, i ma boru ni huria i, guru sikola minggunta i, nga las be rohamuna inang, dohot do hami marlas ni roha dison. Anggiat ma rumah tangga ni borumuna on inang dohot helamuna si Marpaung on, gabe rumah tangga na terberkati, rumah tangga na tarpasu-pasu, gabe donganna saur matua ma marsogot borumuna on inang. Tamba ma las ni roha di hamu tu jolo ni ari on jala ganjang ma umurmuna inang. Songon i nang pengantin baru ya. Pengantin baru udah jelas menerima pemberkatan tadi dari gereja. Pemberkatan tadi dibilang tidak bisa cerai, diceraikan oleh manusia kecuali bercerai karena meninggal. Ingatlah itu, inang boru Manullang dan si Marpaung ya. Itu pesan pendeta tadi, itulah nanti seumur hidup. Kalau di rumah tangga itu mulus kalau kita timbulkan iman di dalam rumah tangga. Andaliman, andalkan iman. Biar mulus nanti di rumah tangganya. Kalau enggak, orang Batak kalau enggak pakai andaliman, enggak enak masakannya. Jadi nanti rumah tangganya mengandalkan iman, andaliman ya. Ingatlah itu Marpaung ya, jadi kepala rumah tangga lah nanti ya. Rumah tangga yang baiklah nanti di keluarga. Apalagi ini boru Manullang ini boru yang paling tua, hela tertua nanti di keluarga. Adik-adiknya masih ada. Jadi biar senang nanti, terhibur nanti mertuamu perempuan, ya baik-baiklah hela na nimiahan ma annon Marpaung. I ma hulala songon hata sian hami sian huria ba. Anggiat ma rumah tangga na terberkati rumah tanggamuna. Songon i do inang. Inang Nyonya Manullang boru Sitorus, dison ro do wikta. Hombar tu anggaran dasar na pinatupa ni wikta. Unang bereng hamu inang nilaina, alai bereng hamu ma sian ias ni roha ni wikta ro pasahathon di sadari on. Molo tung so sadia pe na boi hupasahat hami, na rap mamutushon do hita na uju inang ate. Las ma rohamuna naung manjalo inang da. Songon i ma ra hata na boi hupasahat hami inang, sahali nai ba mauliate godang ma jala las ma rohamuna inang tu joloan ni ari on. I ma hata sian hami di parmusik nami, ala naeng laho ma hami. O, dongan sahuta be. Cek. Alai nga nangkin i dihatahon amang on. Gabe amang, gabe, gabe, gabe. Korek, korek. Kamal Sutrio Marbun. Jatibul Silalahi, gas jo tulang Renhat Manurung. Sampe sadari on dilehon di hita hahipason. Tugom Manurung. Tu hita sudena. Aha do na so laku i dope? O, adong na so laku ison sada. Si Hernando, ndang laku dope si Hernando. Ni bere niba. Jadi anggiat ma tutu nga ditiop hamu hata, dibege hamu nangkining hata ni Tuhan Debata i. Pemirsa, yang nggak laku ini loh. Hamu ma di bagasan rohamuna, anggiat tu joloan ni ari on sada hamu. Ya, assalamualaikum pemirsa di mana pun Anda berada. Ya, bismillah. Horas jala gabe. Ya, kembali kami sapa para pemirsa kami di mana pun Anda berada, di dia pe hamu marhuta maringanan. Selamat makan siang ya. Saya perkenalkan dulu, ini namanya Robert Manurung. Yang itu Rudi. Kalau Rudi dan Robert pemain perempuan. Musik. Mainkan musik. Asik. Asik. Oh, Dede. Ya, Tanto Sianturi. Oke, Oke, baik pemirsa. Dari Sabang sampai Merauke, inilah Dedek. Mauliate. Hugorahon hami saulak nai. Baik tung beha, adong dope na laho pasahathon tumpak, hulean hami partingkian on di angka hamu na huhaholongi hami, amanta raja dohot inanta soripada. Demikian juga kepada undangan kami nasional, manakala memang mau menyampaikan, silakan tanda kasihnya kepada mempelai di sini. Kami berikan waktu sebelum kami persilakan kepada punguan na bolon i dohot parompuan nami sian Puraja Nahal. Demikian, terima kasih. Bila memang tidak ada lagi, mauliate ma di hamuna. On pe, hupasahat hami ma tu punguan na bolon i. Mauliate. Di hita punguan Puraja Nahal, songon ma hita, Jakarta Timur sada, dohot PPRMB se-Jabodetabek. Asa dison ma hita naeng pasahathon tumpak pangurupion hita tu suhut. Dison ma hita sude. Sian Tangerang. Mauliate. Jadi, di hita, pomparan ni ompunta Puraja Nahal, sebagian besar tadi sudah maju ke depan, itu bagus, supaya kita tidak terkesan berkerumun. Di hamu inanami, dongani hamu ma hami sebagian. Kaum ibu, tolong datang ke sini. Ayo, sebagian. Sebagian aja ke sini. Inanta soripada. Nyonya Marpaung, datang ke sini. Sebagian. Mauliate. Hupasahat ma tu damang. Ya, pangaturna hita. Parjolo ma dok. Pasada ma. Pasada ma. Pasada ma. Songon i ma di hamu suhutnami sihabolonan. Mansai las rohanami di gokhonmuna, i ma naung manjalo pasupasu parsaripeon anakta dohot parumaenta di sadari on. Songon dia las ni rohamuna i, songon i do tong las ni rohanami. Dison ro do hami sian punguan ni ompunta Puraja Nahal. Songon i sian PPRMB Jakarta Timur sada. Songon i tong sian Jabodetabek. Pasahathon las ni roha dohot tumpak pangurupion tu hamuna. Tuhanta ma na mandongani hamuna. Jala pangidoannami nian, asa tongtong ganjang umurmuna, sehat-sehat hamu. Asa songon nidok ni natuatua ma dohononnami, andor halungkang ma na togutogu ni lombu, andor hatiti ma na togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu, suhutnami huhut pariring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Kepada pengantin berdua, puji Tuhan, hari ini kalian telah menjadi suami istri yang sah. Saya percaya bahwa ini adalah jodoh dari Tuhan. Doa dan harapan kami, kiranya keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia, menjadi teladan bagi generasi muda Marpaung, ya, dan juga sukses dalam pekerjaan. Asa hatop ma hamu maringiring anak. Asa las roha ni angka natuatua. Songon nidok ni natuatua dohononnami, bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, anak pe diabur iris, boru pe tong torop. Pinantikhon ma hujur tu topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tusi ma hamu dapot angka pansamotan. Emma tutu. Sahatsahat ni solu sai sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pasahatonnami ma tumpak pangurupion tu hamuna, Tuhanta ma anggo na mamasumasu, asa sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Di hamu parmusiknami. Baen ma inna ende Sonat Malela. Sonat Malela. Mauliate. Baen hamu ma. Molo diida ma i toropna i, Sonat Malela i. Malela ma. Ai tung sude do di desa na uang diida ditahe. Ai na martua ma i da ompu i, ompu parsadaan i, Sonat Malela i. Di sude sibagon ni pohan i, siampudan na tahe. Raja Mangusok ma i anakna i, anak siahaan i. Alea ma. Raja Marpaung ma i Sipaidua, pinompar na tahe. Na 70 ma i bapa ina, pinompar ma muse Raja Pardede i. Tung torop do tahe pinompar ni Sonat Malela i. Raja Pangaju do Simanusok i, laho mangaju sude anggina i. Raja Marpaung torop pinompar ni, holan marpangkat na timbo-timbo i. Na 70 dohot Pardede i, holan na borhat torop pinompar ni. Tongke di tongke sude pinompar ni. Tulang na burju. Hulanjuthon hami jo tong ate. Udutanna. Na uli amangboru. Mauliate. Jongjong dope, jongjong. Mauliate. Dison hami perwakilan di hasuhuton bolon jongjong. marsomba hami pasahathon uli dohot denggan ni rohanami di siala padompakhonmuna amang raja dohot inanta soripada. Kami mau ngopi dulu ya. Mauliate. Botima. Ale-ale dongan sahuta sian huria, demikian juga rekan sahabat daripada pengantin. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas Tolong Pak Demak Sinaga ya, Demak Sinaga, Demak Sinaga yang punya Edelweiss. Kita selesaikan di kantin. Pak Demak Sinaga. Saatnya jajan. Di sude padompakhonmuna na uli na denggan tu hasuhuton bolon di siala pesta adat ni anaknami dohot parumaennami di ulaonta sadari on. Mauliate ma di saluhutna sude uli dohot denggan ni basamuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, tumpak pasupasu ma dipasahat tu hamu marlipat ganda, jala di bagasan hasehaton ma hita saluhutna di sude angka ulaonta, jala disesa ma dosanta na bolon i di sude asi dohot holong ni rohana. Mauliate ma. Jadi, sebagaimana lazimnya, duluan dulu kepada pengantin ate, inang na burju. Jadi, kepada pengantin sebagai tanda kasih ini, di sini menyaksikan semuanya. Ambillah dengan hikmat, dengan sukacita oleh perwakilan parumaen tentunya, boru Simanullang. Silakan ambil sebanyak-banyaknya, jangan sedikit-dikitnya. Ambil sebanyak-banyaknya. Tunjukkan ke atas. Tunjukkan ke atas, biar di-syuting. Oke. Sudah ya, puas ya? Baiklah, demikian silakan digenggam. Masukkan kepada kantong beliau. Hitung dulu berapa itu. Modal Bercanda, just kidding. Modal pertama. On pe inanta soripada, jalo dainang ma on, tumpak sian sude amanta raja dohot inanta soripada na mangkaholongi hita. Mauliate ma. Jadi, songon i ma tulang na burju. Tulang, raja i Simanullang, nunga be singkop sude sahat tu na manjalo tumpak hami. On pe partingkian on hupasahat hami ma muse tu hamu tulang nami na burju, Raja Simanullang. Mauliate ma amangboru. Asa tatarushon di angka ulaonta. Lehon hamu ma partingkian di hami, asa mardos ni tahi jo hami di angka na mardongan tubu, suang songon i angka dongan sahuta nami. Di na manungkun annon hami tu hamuna keluarga Marpaung. Mauliate, tulang na burju. Mauliate, amangboru. Songon i ma di hita amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Ala naeng tatorushon ma di angka ulaonta. Asa satahi saoloan hita, ise ma na gabe raja panungkun annon di hita di na mardongan tubu. Andorang so hupasahat tu hamu, suang songon i ma di hamu boru nami, boru asa boru bere, asa mangrade annon hamuna atik boha adong angka siulaonmuna mangkatai annon angka raja asa ibege hamu. Suang songon i nang di angka inanta soripada, denggan ma buat hamu hundulonmuna, unang marrapot hamu di pudi i, molo mangkatai angka raja di jolo. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Sahang na Ualu. Ala hita hasuhuton, tontu pasahatonta ma tu anggi dolinta pomparan ni ompunta Palangki Garing, na gabe panamboli di ulaonta di bagasan sadari on. Ise ma hita na pasahathon? Dos ma rohanta, langsung ma. Jadi songon i ma di hamuna na huparsangapi hami anggi doli nami sian pomparan ni ompunta Palangki Garing. Nunga dos roha nami, dos tahi nami, haha dolimuna sian pomparan ni Sahang na Ualu, au ma na gabe pasahathon tu hamu. Didok na tua-tua, tinallik inna huling-huling laos tandos tu holi-holi. Molo marulaon haha dolina laos anggi dolina do na gabe panamboli. Di ulaonta sadari on, hami ma haha dolimuna sian pomparan ni ompunta Sahang na Ualu, na gabe hasuhuton bolon. On pe anggi doli, hupasahat ma tu hamu, asa hamu ma na gabe manungkun annon di raja ni pamoruonta Raja Marpaung. Hamu ma na mardos ni tahi. Jala hamu ma annon na pasangaphon angka horong ni hulahula dohot tulangta. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Horas ma jala gabe, mauliate ma di hamuna, haha doli nami, pinompar ni ompunta Sahang na Ualu, las ma roha nami disi, i do tutu di dos ni roha, ulaon ni hahana do, ulaon ni anggina. Ala ni i, hami anggi dolimuna, las ma roha nami na laho mangulahon i. Tong do masisungkunan hita, di angka na adong na hurang annon, di angka pangkataion, tong ma hita boi masipaingotan. Mauliate ma di hamuna haha doli nami. Songon i ma di hita, pinompar ni ompunta Palangki Gading. Torop do hita dison, anggo na rohangku, ala ni angka na masa on dos ma rohanta. Pandokmu do pandokku, ala ni i molo huboan pe tandok, tong do i boi boanonmu. Dia pe na hupandok annon, tong masisada tahi hita, naung mangkatahon ma hita di saluhutna i, dos ma rohanta. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula nami Raja Sitorus, tulang nami Raja Sihombing, bona tulang nami Raja Sihotang, tulang rorobot nami Raja Hasibuan, hulahula nami na marhahamaranggi, Raja Silaban, Raja Simbolon, Raja Sihombing, Raja Panggabean, Raja Waruhu, hulahula nami anak manjae, Raja Simarmata. Raja nami, hulahula nami, nang songon i tulang nami, songon na nidokkon ni natuatua. Molo marulaon hami di jolomuna raja nami, tontu ingkon ro do hami mangido angka na uli na denggan, jala angka mangido paniroion. Hujou hami do hamu saonari di jolo nami. Hupatangkas hami ma parhundulmuna raja nami. Boha, nunga singkop nangkin on hupature hami hundulan ni raja i dohot tulang nami? Mauliate ma raja nami, di tingki na annon ro ma hami mangido panuturion dohot pangajarion di saluhutna ulaon nami di bagasan tingki on. Mauliate ma di hamuna. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang na burju. Nunga ro hamu tu huta nami on, las ma roha nami na laho manjangkon hamuna. Jala nunga marpados tahi hami tu saluhutna hami na mardongan tubu na marhahamaranggi, songon i raja ni dongan huta, tarlumobi ma horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di raja i Simanullang. Nunga dilehon hamu partingkian on tu hami tutu. Santabi bolon. Mangido tingki ma hami amang raja tu hamu, mauliate. On pe di hita na mardongan tubu, anggo hami sian pomparan ni ompu nami Mpu Raja Nahal, saurduk saoloan do di angka na uli na denggan na tapamasa. Jadi on pe hami patuh disi. Pinasahat ma tu punguan na bolon i PPRMB Jabodetabek. Dison ro do amanta i. Hupasahat ma, hamu ma mangaturhon na uli na denggan sahat tu wilayah Timur Sada. Mauliate. Songon i ma di hita Marpaung dohot boruna se-Jabodetabek. Songon naung tapasomal di ulaon sisongon on, ingkon pangurus do na mangidohon tu sada natuatua na gabe raja parhata manang raja na pinajolo di sadari on. Alani i, ahu atas nama pengurus mangido tu amanta Fredi Marpaung na gabe raja parsinabung manang raja parhata manang raja na pinajolo di sadari on, laho mangalusi sungkunsungkun ni tulangta Raja Simanullang. Alani i amang poradi, ulahon damang ma, tau sangap ma deba, mauliate ma. Mauliate ma di hamu pengurus nami, pengurus Marpaung dohot boruna Jabodetabek. I do tutu na masa di hita. Ianggo na gabe raja pinajolo di angka ulaon sisongon on, pengurus ma na manontuhon. On pe, hujalo hami ma i, huulahon hami di bagasan unduk dohot serep ni roha. Alani i, nang di hita na mardongan tubu, molo tung adong na hurang lobi, denggan paingot hamu, asa tung denggan mardalan jala une ulaonta di bagasan tingki on. Suang songon i nang di hamu boru nami. Lumobi ma di hamu nang dongan raja ni dongan sahuta nami. Dison ma hita raja nami rap mangadopi hulahulanta di ulaonta tingki on. Suang songon i na huparsangapi hami, hulahula nami dohot tulang nami, i ma hulahula nami Raja Manurung sian Sibisa, tulang Raja Pangaribuan sian Gasaribu, bona tulang nami Raja Sinambela, tulang rorobot nami Raja Sirait sian Ajibata, hulahula na marhahamaranggi Raja Pandiangan sian Narumontak. Suang songon i nang di hamu hulahula nami anak manjae, i ma raja i Raja Manurung. Raja nami raja bolon, naeng mulaon nami ma di na laho mangkatai dohot raja ni hulahula nami Raja Manullang. On pe raja nami, na manungkun ma hami raja i. Molo tung nunga tipak parhundul ni raja i, hami pe raja nami barani bulung mangulahon ulaon on. Ala molo di jolo hamu siaduan, di tongatonga sihaliangan, jala molo di pudi hamu tonggo sipaimaon. Raja nami, boha raja? Nga tipak parhundul ni raja i. Gabe ma jala horas, mauliate ma. On pe di hamu hulahula nami Raja Manullang. Mauliate, amangboru. Ala nunga maradi ma hami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma amangboru, di parbinsar ni mata ni ari nunga pajumpa hita di inganan di jabu na huparade hami, las ma rohanta disi. Amangboru, didok na tuatua, tektek do inna mula ni gondang, somba do mula ni tortor. Aek jaulu ma tu aek jae, mardalan ma i tu sampuran. Asa tung tangkas hita mangkatai dohot masiseanan. Parjolo ma dipasahat amangborungku pinggan panungkunan. Barisbaris ni gaja ma tu rura Pangaloan, molo marsuru raja na ingkon do oloan, molo dung hon oloan, dapot ma niluluan jumpang na jilahan. On pe boru nami, pasahat hamu tu jolo ni raja. Mauliate ma amangboru na burju Raja Marpaung. Gabe tulang. Nunga sahat tu jolo nami jala hujalo hami pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Sai mamasumasu ma Amanta na martua Debata, masipaoloan ma hita, hita na marboru, hita na marhulahula. Laos dison adong do boras sipir ni tondi, boras siriburibur, pir ma pongki, bahulbahul parsaloan. Pir ma tondinta molo hita masipaolooloan. Laos adong do dison i ma napuran sirara uruk, hasomalan ni inanta soripada. Didok na tuatua, sipasindak panaili ma on, sipaulak hosa loja. Asa napuran tanotano, rangging masiranggongan, tung padanta pe antong padaodao, tondinta ma antong masigomgoman. Emma tutu. Dison laos dipasahat amangborungku do sihumisi. On ma na patandahon, na godo mansari do amangborungku. Molo di hita, di pamarenta Indonesia, di hita halak Batak hepeng ma on didok. Molo di Malaysia las ringgit didok. Molo didok muse di halak Batak, ringgit sitior soara. Mauliate ma amangboru na burju, lomak silinjuang, lomak sipaboan. Tu dia pe amangborungku na laho malangka silangkaon, tusi ma dapotan parsamotan. Alani i amangboru, sian pinggan panungkunan on hubuat ma jolo on tolu lembar, asa pahoshon ngolungolu, jala hupasahat ma tu hasahatanna jolo amangboru da. Na uli raja nami. Pinasahat ma jolo tu pinompar ni ompunta Palangki Gading. Tor jalo, gomos jalo. Pinasahat ma on tu hahadoli nami, pinompar ni ompunta Sahang na Ualu. Anggo sisada-sada on ra, porlu ma dohonon hata ni on asa pos roha ni angka na mambege ate. Unang adong pangiburuon. Jadi huta Simanullang, i ma na tardok Simanullang Toruan, toho ma i di Humbang Hasundutan, huta ni Horas Panggabean. Molo dapot angka silas ni roha, tor pinamasuk ma jo hajut aja amangboru. Mauliate, tor pamasuk pe. Iya. Alai molo adong na hurang annon ate di hamuna, tong pe hubagi hamuna. Las ma rohamuna disi. Anggo na amangboru, hubereng rupia on, las do roha ni amangborungku baenonku. Ala sada on nuaeng ingkon pasahatonku do tu hamuna, asa sada hamu na laho mangalusi sungkunsungkun nami, sada songon daion mual. I do kan? I do. Ogung sabagunan pinolo ni pargonsi, nunga nijalo pinggan panungkunan, laos pinaulak ma pinggan pangalusi. Boru nami, tor hinsa hamu, taruhon hamu tu amangborunta, tor las rohanta. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, dipasahat hami nangkin songon pinggan panungkunan, mulak ma tu hami sada songon pinggan pangalusi. On pe hujalo hami ma on di bagasan las ni roha. Songon i nang di hita saluhutna, nunga tangkas dipasahat hulahulanta sada songon pinggan pangalusi, asa sada ma tutu hita mangkatahon na solot di pusupusunta dohot di ateatenta di ulaon di apala tingki on. On pe tabagi ma on manang sada ma hita manangkui. Sada ma ate, ala sada hita mangalusi. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi raja nami raja bolon, nunga tung sada be hami di na laho mangalusi sungkunsungkun ni raja i, partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma tutu di Tuhanta Amanta pardenggan basa i, jala di bagasan tingki on dipataridahon ma i tutu, ala nunga pajumpa hita di tonga ni jabu nami on. Nangkin on amangboru, nunga dipasahat hamuna sipanganon masak tu hami, sipanganon na martudutudu, sipanganon na marsaudara. Sipanganon i marbau tanduk, marbau holiholi. Asa godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Sai pamurnas ma antong tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma antong, sipaneang holiholi. Asa bagot na marhalto na niagatan na tubu di robean. Horas ma antong hami na manganhon sipanganon na tabo i, las tu gandana ma tu hamuna. Emma tutu. Alani i amangboru, dibaen tabona, dibaen daina, disi do sirana, disi do uramna, disi nang sirsir nang sirana, nang songon i dope asomna. Alani i amangboru, sai jolo ninangnang asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa nisungkun. Na manungkun ma hami amangboru, sintuhu ni sipanganon masak na pinasahat ni amangborungku. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Raja Manullang. On pe raja nami, andorang so hualusi hami, mauliate ma dipasahat roha nami tu Amanta na martua Debata. Boi hita jumpang sonang di apala tingki on, di na laho mangula ulaonta, lumobi ma di partingkian on na masa pandemi Covid-19. On pe raja nami, molo tung pe adong na hurang lobi annon, rap mangantusi ma di hita disi raja nami. Toho ma tutu raja nami, anggo didok na tuatua godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Asi ma roha ni Tuhan, sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma, sipaneang holiholi. Dohonon nami ma tutu raja nami, huta ni Tano Batu ma parasaran ni leangleang. Horas ma tutu hamu na manganhon, Horas nang hami na mangalean. Ima tutu. Disungkun raja i taringot sintuhu ni indahan na so sadia i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia na nidokna, ianggo hatana raja nami raja bolon. Panggabean parhorasan do raja nami. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru. Parhorasan panggabean do hape sintuhu ni sipanganon masak na pinasahatmuna i. Las ma roha nami disi. Asa didok na tua-tua bona ni pudi dohot ni Sitapongan. Sai tamba ma di hamu angka parsamotan, tamba ma nang angka parsaulian. Alai songon i do amangboru. Sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup na hundul songon siudut songon na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkasan ma hita antong maduma, tangkasan ma hita mamora. Antong amangboru, asa adong sipeopon ni roha nang sibegeon ni pinggol. Dia ma tamba ni panggabean parhorasan i. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu hula-hula nami. I do tutu marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, sidurut songon na mardalan. Asa tangkas tutu uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hita tutu maduma, tangkas hita nang mamora. Sitangkasan panggabean parhorasan i, tongtong ma paboaon nami tu tonga-tonga ni raja i. Raja nami, raja bolon, didok na tua-tua, balga bulung godang, denggan ma baen hite-hite. Ianggo magodang boru dohot anak, denggan ma molo marhot ripe. Jala nunga tangkas raja nami, di na rap mangudurhon hita anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta, di na laho manjalo pasu-pasu pardongansaripeon sian Tuhan i marhite-hite naposona. On pe raja nami, naeng ro ma hami, songon nidokkon na tua-tua, ompunta raja i jolo martungkot sialagundi, na pinungka ni ompunta na parjolo, diihuthon angka na uli na parpudi. Raja nami raja bolon, somba ni uhum, somba ni adat, i do somalna raja nami. Molo nialap boru ni raja, pasahaton ma tutu songon sinamot boru ni raja i. Antar songon i ma elek-elek pangidoan nami di apala tingki on. Pasahaton nami ma somba ni uhum, somba ni adat, jala patupaon molo sian elek-elek nami ulaon sadari. Antar songon i ma elek-elek pangidoan nami raja nami, di olophon raja i ma. Mauliate ma di hamu amangboru. I do tutu binuat bulu godang, baen ma i pauli hite-hite. Magodang tutu ianakhon, denggan ma i antong hot ripe. Magodang anak boru sian tonga ni jabu, denggan ma i hot ripe. Emma tutu. Antong naung marrongkap do hape i ma boru nami tu anak ni amangboruna Raja Marpaung. Dohonon nami ma tutu, asa rongkap na gabe, rongkap na mamora i. Rongkap na so matua ma i, nang sitorop pinompar ma i, nang tu angka ari na naeng ro. Nangkin on didokkon amangboru, na pasahathon i ma somba ni uhum, somba ni adat tu hami hula-hulamuna Raja Simanullang. Pitu lili nami, paualu ujian nami. Tiur ma antong nipi nami, ala gogon nami ma, gogonmuna ma hajut nami. Ai diboto hami do, andi do na hinan, hadang-hadangan saonari. Barita ni hamoraon nang hagabeon ni Raja Marpaung nunga sahat i tu huta nami. Antong, huboto hami do, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu, pinompar ni angka na bota roha. Godang ma antong pasahatonmuna tu hami hula-hulamuna, i ma tuhor ni boru nami, asa godang boanon nami tu huta nami, nang songon i las roha ni angka nantulang nami. Antong, bilangi amangboru ma, dia ma nuaeng naeng sipasahatonmuna i tu hami, asa huboto hami mangalusi. Sidok boti ma hami. Mauliate ma raja nami, raja bolon. I do tutu, ianggo sangkap ni roha nami, pasahaton ma tutu sude saluhutna, disi ma horbona, disi lombuna, disi masna, disi nang perakna, asa tung las roha ni raja i. Alai raja nami, raja bolon, ianggo horbo i raja nami, nga tung suda di na laho pasingkalahon, on ma na gabe helamuna on. Laos songon i ma di tingki ni raja nami, Iala program Jokowi on, ianggo mas dohot perak sai dipatupa, natuatua nami on do di na laho pasahathon na juara sada. Ala masuk do nasida tu Projo, Pro Jokowi. Alani raja nami, marsinabot na hibul ma hami raja nami. Sinabot asa tung las roha ni raja i. Antor songon i ma pangidoan nami raja nami, ianggo taringot angka panandion dohot angka todoan, tangkas do i alusan nami. Antor songon i ma elek-elek pangidoan nami raja nami. Mauliate ma, nunga dibilangi amangboru, berarti na marhata sinamot do hita hape. Las ma roha nami ate. I do raja nami, marhata sinamot ma hita. Iya, di saluhutna i anggo hami hulahula na burju do hami, Raja Simanullang. Tung dia pe angka pangidoan ni boru nami, tong do lehonon nami. Ai elek marboru somba marhulahula, i do asa partuturan ni halak hita Batak. Mauliate ma tutu. Nangkin on didokkon amangborungku, angka horbo i, ndang pola ingkon sai marmahan be hita tutu. Ai nunga ganti be horbo i gabe dollar. Angka dollar do sipasahatonmuna tu hami. Adong dollar Amerika, adong dollar Singapura. Asal ma tandok dollar tor i ma pasahatonmuna angka tu hami. Mauliate raja nami. Molo tung hutuhor hape angka mas i, ba boi do tong i. Gabe mas i, gabe horbo pe taho. Molo lomo roha annon ate, las ma rohanta disi. Ala i do. Anggo hami songon na hudokkon nangkin las roha nami. Alai, ala dison do. Nunga nangkin on di jolo ni angka tulang nami, hulahula nami hami mangido panuturion. Ala ni i, hupangke hami ma jo tingki on asa hubaen hami boaboa nami tu hami na mardongan tubu, tu boru nami, nang songon i tu hulahula nami nang tulang nami ate. Gabe tulang. Mauliate. Jadi songon i ma di hita, anggo hita sisada hata ma hita. Ai molo marhulahula pe annon hata on olo gabe pidik di dong gabe lupa mandokkon ate. Jadi na hudokkon i tor pantik-pantik ma i, las ma rohanta i sude ate. Mauliate ma, dos ma rohanta, na marhata sinamot, annon ma tajalo manang na sadia angka bilang-bilangna. Hita na marhahamaranggi. Songon i ma nang tu hamu boru nami. Atik boha adong dope siinggalonmuna manang tambaanmuna, ditamba ni angka nidokkon ni angka amangudamuna sian balikan, Raja Marpaung. Hupasahat hami ma tu hamuna, hamuna boru nami. Jadi partingkian dipasahat raja ni hulahulanta ma tu hita nuaeng, hita boru dohot bere. Asa tuson ma hita rap. Boru dohot bere. Jadi dos ma rohanta, ise ma na gabe mangalusi raja ni hulahulanta? Amang ma, dos ma rohanta. Holan hami ama nama nuaeng on, ndang adong be ina be. On ma, ama ma sude. Mauliate. Boru ni raja i ninna natuatua on. Ro hamu. Haboratan do nasida ne. Ia. Masa holan hami ama baenonmu tutu ah. Jadi dos ma rohanta angka pariban. Jadi mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami. Nunga hupatangitangi hami nangkining pangkataionmuna dohot pariban nami Raja Marpaung. Molo sian hami pamoruonmuna, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami boru. Songon i ma hata sian hami boru. Mauliate ma. Panolopi do hape ate. Hurimpu nangkin on rupani dia nidokkon ni hulahula nami, i do na tingkos i ma ihuthonon nami ninna. Alai tole ma ate. Jut do angka boru. Mauliate ma di hamu boru nami, angka bere nami. Mauliate ma ate. Anju hamu ma pariban nami, raja nami. Jadi songon i ma dapot ma di tingkina, jumpa ma di dombasna. Ro ma hami tu jolomuna, hamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Naung hugoari ma hamu saluhutna di bagasan tingki on. Songon na nidokkon ni natuatua ma tutu. Andalu do panduda, anduri pamiari. Hamu do hulahula nami na burju, na girgir mangajari, nang songon i dope na paingothon hami di na mangajari di bagasan tingki on. Tuturi hamu ma hami raja nami. Nangkin on di jolomuna do hami. Mangkatai hami dohot pamoruonmuna Raja Marpaung. Naeng pasahatonna ma sinamot ni i ma boru nami, beremuna pahompu nami. Ndang pos roha nami mangolahon i, anggo so jolo dituturi hamu hami raja nami. Antong raja nami, tuturi hamu ma hami di bagasan tingki on, asa tung pos roha nami na mangolophon i. Boru nami, pasahat hamuna. Mauliate ma di hamu amangboru nami, lehon hamu do tingki di hami, laho pasada tahi hami di horong ni hulahula dohot tulang. Di hita horong ni hulahula dohot tulang. Apala on ma ombasna amangborunta, mangido panuturion nasida sian hita. Boha, di hita hulahula Raja Sitorus, hami sandiri, tulang Raja Sihombing, bona tulang Raja Sihotang, tulang rorobot Raja Hasibuan, hulahula na marhahamaranggi, Raja Silaban, Raja Simbolon, Raja Sihombing, Raja Panggabean, Raja Waruhu, hulahula anak manjae, Raja Simarmata. Boha hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Amangborunta mangido panuturion sian hita, taringot tu sinamot na naeng jaloon nasida sian hulahula nasida marga Marpaung. Ise ma hita na pasahathon panuturion tu nasida? Sada ma hita, horas jala gabe. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Nangkin nga hupaihutihut hami pangkataionmu dohot raja ni hulahulamu Marpaung. Mansai denggan ma sialusalusan songon ogung sabangunan. Molo sian hami amangboru panuturion, songon hata ni situatua ma dohonon nami: Balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan. Arimu ma gabe na marhulahula marboru, ai nunga hamu masipaolooloan. Songon i ma panuturion sian hami sian horong ni hulahula dohot tulang. Mauliate. Mauliate ma malambok pusu di hamuna horong ni tulang nami nang hulahula nami saluhutna. Tangkas do i antong di bagasan tingki on, songon aek na tio do hamuna riongriong di pinggan pasu. Hulahula dohot tulang na burju do hamuna, ala girgir do hamuna na laho mamasumasu dohot manuturi. Mauliate ma di hamu raja nami, di panuturionmuna, pangajarionmuna tu hami. Antong Tuhanta ma na mandongani hita. Horas ma. Songon i ma amangboru na burju Raja Marpaung. Olo tulang. Nunga marliatliat hami nang songon i angka boru nami na laho mambaritahon pangidoanmuna i. Nangkin on ba parsinamot na hibul ma hami. Alai tong do dohonon nami nangkin on, balga ma pasahatonmuna. Jala tangkas do antong ala hita halak Batak, suhi ni ampang na opat i ingkon lobi tangkas muse. Songon i ma di hami angka na maranggi di angka todoantodoan, tong ma ganupi hamuna. Songon di hami, hami parhumbang, anggo inang pangintubu on ingkon istimewa do di hami. Adong do surungsurung ni pangidoan nami, igilan nami tu hamuna. Bersedia ma hamu disi. Laos pasahat hamu ma annon pas di tingki na pasahathon sinamot i, i ma tu inang pangintubu ni parumaenmuna. Alani, boha, tarbilang i, ia amangborungku ma. Sadia ma naeng sipasahatonmuna i, nangka dia ma, asa boi huolophon hami. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Nang do nian pintor dohonon nami. Alai raja nami, na mangido tingki ma jo hami satongkin, asa tung mardos ni roha hami na mardongan tubu. Lumobi manjalo panuturion hami sian hulahula nami dohot tulang nami, raja nami, dohot boru nami nang dongan sahuta, boha raja nami. Ulahon hamu ma. Mauliate ma. On pe sahat ma tu hamuna parjolo boru dohot bere ni Marpaung, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Di hamu boru dohot bere nami, tu jolo on ma hamu. Ulahon hamu. na ditugashon ni hulahulamuna. Di hita boru, nga ro goragora ni hulahulanta, asa hita ma masiaturan. Tole. Jadi, mauliate ma di hita boru dohot bere ni raja i. Asa marnatampak ma hita di joloan on. Nga dipasahat hita boru dohot bere pasahat hatanta, boha do, ise do hita mangkatahon? Ahu ma. Jadi mauliate ma di hita, di dos ni rohanta ate. Ndang marpariban, marpariban. Jadi mauliate ma. Di hamu hulahulanami, tulangnami Raja Marpaung. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu. Ala dipasahat hamu do hami boru dohot beremuna laho mangkatahon hatanami. I ma di na taringot di parrumatanggaon ni lae dohot inang baonami apala di tingki on. Mauliate ma rajanami. Tangkas do hupaihutihut hami sian nangkin pangkataionmuna dohot tulangnami Raja Manullang. Mansai uli jala denggan. Songon oguk sabangunan marsialusalusan. Hami pe antong las rohanami di dos ni rohamuna dohot tulangnami Raja Manullang. Taringot hata sinamot nangkin na dihatahon hamu dohot tulangnami Raja Manullang. Na tahatahon i ma tapasahat rajanami. Na mangihuthon ma hami di sude hata na denggan hata na uli di taringot tu sinamot ni nantulangnami apala di tingki on. Songon i ma hata sian hami boru dohot bere ni raja i. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu boru dohot berenami. Jadi mauliate ma di hamu boru dohot berenami. Molo tung hurang annon annon pasahatonta tu raja ni hulahulanami, naung rade ma hamu sia ate. Mauliate ma. Jadi las songon i ma di hita na mardongan tubu, hatanta sian jabu i ma tahatahon annon ate. On pe rajanami raja bolon di hamu hulahulanami dohot tulangnami, i ma hulahulanami raja i Raja Manurung, tulangnami raja i Raja Pandiangan, bona tulangnami raja i Raja Sirait, hulahula na marhahamaranggi Pandiangan, hulahula anak manjae raja i Raja Manurung. Dapot ma tingkina jumpang ma ombasna rajanami, di na laho mangido panuturion hami sian hamu saluhutna hulahulanami dohot tulangnami. Ndang barani pulut hami rajanami mangkatahon songon sinamot boru ni raja i raja ni hulahulanami, andorang so dituturi hamu hami rajanami. Didok natuatua, ombun, ombun do jambulan, bahen so ada mara. Molo manuturi dohot mangajari hulahula dohot tulang, marsundutsundut so ada mara. On pe rajanami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, raja i ma marsiaturan. Borunami. Mauliate ma dipasahat hami tu amangborunami Raja Marpaung. Suang songon i dipasahat hamu do partingkian tu hami tulangmuna dohot hulahulamuna, taringot sinamot na laho silehononmuna tu dongan parhundulnami Raja Manullang. Jadi suang songon i tu hita horong ni hulahula. Hulahula Raja Manurung sian Sibisa, Hami ma i. Tulang Raja Pangaribuan sian Gasaribu. Bona tulang Raja Sinambela. Tulang rorobot Raja Sirait sian Ajibata. Hulahula na marhahamaranggi Raja Pandiangan sian Narumontak. Hulahula anak manjae Raja Manurung sian Sibisa. Tong ma hami. Songon dia di hita, hami ma pasahathon, gabe jala horas. Tu lae nami, amangboru nami, Raja Marpaung. Dipaihut hami do pangkataionmuna taringot tu sinamot. Dipandar hamu do kian tu hami pangkataion jala mangido panituruan sian hami. Nunga dipaihut tu hami pangkataionmuna dohot dongan parhundul nami Raja Manullang, nunga tung denggan sude. Asa songon situatua ma didokkon hami, bona aek sipuli ma inna di Dolok Sitapongan. Sahat ma angka na uli tu hamuna, ala nunga tangkas hamu marsipaolooloan. Boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamu raja nami, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. On pe raja nami, nunga tung pos be roha nami di na laho pasahathon songon sinamot boru ni hulahula nami Raja Manullang. Mauliate ma, lambok pusu ma dipasahat roha nami. Horas ma jala gabe. Jadi tulang na burju, raja nami, on pe raja nami, nunga tung sada be hata nami. Boha raja nami, huhatahon hami ma. Hatahon hamu ma. Mauliate ma tutu. Ianggo songon somba ni uhum, somba ni adat, di na laho pasahaton nami songon sinamot boru ni raja i, godangna i ma 100 juta rupiah. Raja nami, raja bolon, on ma sinamot na godang ma on di na so lobian, sinamot na otik ma on raja nami di na so hurangan. Raja nami, raja bolon, pos roha ni raja i. Anggo suhi pangaupa dohot angka todoan, tangkas do ialosan nami di olophon raja i ma, boti ma. Mauliate ma, nunga ditariashon amangborungku na burju, Raja Marpaung, i ma sinamot ni boru nami i, hulahon ma sahali nami, 100.000 rupiah, 100 juta rupiah. Tamba ma muse suhi ni ampang na opat nang panandaion, tamba ma muse i ma surungsurung ni inang pangintubu ate. Gabe raja nami. Mauliate. Mauliate ma. I ma nunga dipasahat amangborunta, andorang so huolophon tu hamuna hasuhuton bolon. Lata pe pinalatalata, duhutduhut do sibutbuton. Nang pe nunga dihatai amanta raja, tong do pasahaton tu hasuhuton na mambahen keputusan. Antong, hupasahat hami ma tu hamuna hasuhuton hahadoli nami, pinompar ni Ompunta Saang na Ualu. Mauliate godang ma di hamu anggi doli nami sian pomparan ni Ompunta Palangki Gading. Nunga tung tangkas hupaihutihut hami jala hutangihon hami do di angka pangkataionmuna dohot raja ni pamoruonta Raja Manurung. Ala nunga hupasahat hami tu hamuna songon raja panungkun di ulaonta sadari on. Dohonon ma, tandokku do tandokmu, ia pandokku do pandokmu. Jadi nunga hupasahat hami tu ho songon na manungkun tu raja ni pamoruonta. On pe nunga las roha nami disi. Hupasahat hami ma muse tu hamu. Mauliate ma hahadoli, nunga dos be rohanta di pangidoan ni borunta, i ma Raja Marpaung. Pasahaton nasida ma sinamot na hibul tu hita. Ulahon sahali nai 100 juta rupiah. na tinompa ni pamarentanta, suhi ni ampang na opat, nang panode pasahaton nasida, nang todoan. Antong, taolophon ma i, asa didokkon ni natuatua, asa onggang ma marhabang, amporik marnipit. Horas ma parsinamot na godang, laos gabe do parsinamot na otik. Ro ma amangboru, puna laho pasahathon. Nunga rade. Uli raja nami, mangarade ma raja i, hasuhuton, turun hamu. Ro hamu, ro hamu. Sude ma hamu ro. Laos jongjong ma hita saluhutna. Laos sauri hamu ma amang parmusik nami. Hamu atas. 10 juta, 20 juta, 50 juta, 100 juta. Antong, pasahat hamu. Mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu Tuhan ma sinamot ni boru nami, laos pinasahat ni i ma amangboru nami, Raja Marpaung. Ma 50 juta, 60 juta, 80 juta, 100 juta. Sahat ma tu hami. Las tingki on, pasahat hamu tong nang surung-surung ni inang pangintubu. Antong, borhat ma hamu. Hamu hasuhuton. Borhat ma hamu. Pasahat ma, pasahat. Tauduti ma, on ma suhi ni ampang na opat. Tangkas ma baen hamu ate, amang. Alai andorang so tauduti raja nami, na roha nami, sada-sada ma annon suhi ampang na opat. Dung i ianggo tu angka todohon do angka na asing, sada ma manjalo, i ma ketua muna manang sian ketua nami Jabodetabek. Boha raja nami, mangido tu partingkian hita. Sahat tu dia annon ni amangboru? Suhi ampang na opat sahat tu ompungna ma annon dipasahat hami sada-sada. Dung i tu na mangihut songon i ma dos nangkokna dohot tuakna, boha raja nami. Ala nga 1:30 on. Alai molo boi do hira-hira gedung on, inna rohanami. Songon on ma tabaen, amangboru. Asa tangkas annon angka hami, unang pola hugoari hami angka goarna on. Alai anggo angka ompunami ingkon goarannami do. Anggo gora-gorana rajanami, maksudnami antong molo sada-sada annon musik partingkian. Alai i ma songon usul sian hami rajanami. Alai molo boi do inna roha ni raja i, ba tauduti rajanami. Boi do? Boi, stop. Siap, siap. 1:30. Anggo siap 3:30 tangkas do i sahat tu ompungna. Songon i ma, antong dos ma rohanta. Annon bersedia ma. Mulai annon habis sian ompungna, tor langsung ma sahali manjalo ma annon. Paling tu punguan annon parpudian. Pos roha ni raja i, anggo i rade ma sude. Iya, jadi siap-siap hamu. Antong tauduti ma, pasahat hamu ma tu sijalo bara. I ma Ompu si Tiara Simanullang boru Panggabean. Na pasahathon Bismar Marpaung, inanta i boru Manurung, Ompu Renal. Oke. Oke, na pasahathon Deni Marpaung, inanta i boru Manurung. Pasahat hamu ma muse tu simandokkon, tu inanami Nyonya Darmen Simanullang boru Waruhu. Na pasahathon tua Marpaung boru Butarbutar, Ama Helena. Musik. Pasahat hamu ma muse tu pariban manang upa parorot. Gabe, tulang, gabe. I ma na manjalo helanami Titus Gultom boru Simanullang. Na pasahathon Bresman Marpaung boru Siahaan, Ama ni Nania. Musik. On upa tulang ma. Gabe. Tu tulang ni, i ma hulahulanami, tulang ni parumaenmuna, i ma sipasahatonmuna, jala ro ma hami na laho manogihon hamuna. Na uli, rajanami. Antong tapasahat ma, i ma pasahat hamu ma upa tulang. Songon i ma tu hasuhuton. Hasuhuton, turun. Saluhutna laos dison ma tapasahat angka pinggan panganan tu saluhutna horong ni tulangta nang hulahulanta, asa bersedia ma hita. Simpel-simpel ma baen hamuna. Ia, patudu hamu ma tulangta i. Songon i ma di hamuna horong ni hulahulanami dohot tulangnami, naeng ro ma hami na laho patuduhon hamu hulahulanami, tulang ni, ia, borunami, nang songon i hamu angka ompungna. Asa ro, i ma Raja Marpaung pasahathon upa tulang, laos dison ma pasahatonnami saluhutna angka pinggan panganan tu hamu rajanami. Mangarade ma raja i. Nunga siap be? Jadi baen hamu ma musik i, asa laho hami na laho patuduhon horong ni tulangnami. Saya nggak bisa berkata-kata, pemirsa. Oh, nga ro be JCM Audio. Horas. On surung-surung ma on. Tu ompung Nabaho. Sada do on. Iya, asa pijawab hamuna i da. Jadi halo, pemirsa. Ini siapa dia? Molo tung hurang dope, hurang singkop dope. Pemirsa. Boi do pangidoonmuna. Ro hamu na laho manghusiphon tu hami. Rade dope hami, raja nami, na laho pasahathon. Alai molo nunga singkop, raja nami, mauliate ma. Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, gabe, raja nami. So pasti nanti Juli Manurung menyumbangkan satu lagu ya. Amanta Elisabet Marpaung boru Naibaho, di na laho pasahathon surung-surung tu ompungna. Ada pesan dan kesan. I ma hasahatanna. Ompu Paindoan boru Hasibuan. Salam sehat. Ompu ni Bianca. Nga dia ompungna i, ompunta i? Tu dia do, raja nami, pasahaton nami? Salam sehat buat warga Samosir ya. Ro be hami, raja nami, pos ro hami, raja i. Musik. Woi, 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 woi. On ma ibana. Jadi songon pangidoan ni amangboru, buat e. Asa tung rimpul saluhutna on, hujahahon ma jolo. Gabe, gabe, raja nami. Pangkal-pangkalna i. Jadi angka on angka todoan ma on, pasahat hamu ma todoan tu amang tuana, amang udana, ibotona. I ma 10 amplop. Gabe, raja nami. Songon i ma nang tu ompu na marhahamaranggi, Ompu Raja Nabolon, tolu amplop. Tu Ompu Panaharan, sada amplop. Tu Ompu Soginjangon, tolu amplop. Tu hami Sipitu Ama, 18 amplop. Songon i ma muse tu angka pariban ni hasuhuton, lima amplop. Songon i ma muse tu amangboruna, tu berena, ibebere, 17 amplop. Jadi pungu ma sude 57 amplop. 57, raja nami. Olo. Gabe, gabe, gabe. Di ginjang ma ho manjalo. Sian ginjang ma hamu, ala punguan do, denggan. Ginjang ma hamu laho. Baen hamu musik i. Naek tu ginjang, naek tu ginjang. Santabi jo, raja nami. Halo pemirsa, ini Juli Manurung ternyata ikut undangan juga di acara kita ya. Pasahat tintin marangkup, sijalo tintin marangkup dia nanti ya. Tolu tu punguan sada-sada ma on, hatop do on. Ya, tolu punguan on, sada-sada. Iya, yang pasti kan sijalo tintin marangkup juga. I do. Santabi raja nami, hurimpu hami do sekali nangkin. Wah. Asing dope anggo tu punguan nangkin on kan pangidoan nami. Oh, i do raja nami. Hurimpu do sada ala dos rohanta na rohangku. Las alai punguan, alai nga tangkas do isi hasahatanna. Ya baon. Antong, lean hamu ma ingkon dipasahat do denggan ninna, alana on angka partangerang, ya. Oh, i do, i do. Ya. Gabe raja nami, gabe. Iya. Pasahat hamu ma parjolo, i ma tu punguan Partogam Tangerang. Ise do nasida? Pasahat hamuna. Na pasahathon Ketua Jakarta Timur 1. Sintua A. Simanullang. Ise do? Pasahat hamu. Unang gabe leleng hita. Partogam. Ise do Partogam? Pasahat hamu. Bah. Antong painte so i pasahat hamu ma tu punguan TDS Tangerang dan sekitarna. Annon ma nasida. Pos roha ni raja i. Pasahat hamu. Jadi on do. Na pasahathon tong Ketua Jakarta Timur 1. Nga mangarade be tulang. Ya, jadi on TDS ma on, TDS Tangerang. Bukan Partogam, ala siluluan nasida. Pasahat hamuna. Wilayah, wilayah. Iya, bereng hamu jo goar ni na pinasahatmuna i. On tu punguan TDS Tangerang sekitarnya. Nga i pas be? TDS Tangerang sekitarnya. Bose, bose, nga pas be. Pasahat hamu ma tu ara ni ompu nami, hita hami saluhutna Partogam Tangerang, na manjalo Ompu Gilbert Simanullang. Na pasahathon amanta Toga. Musik. On tu punguan na bolon i nama, tangkas. Gabe, raja nami. Se-Jabodetabek. Na pasahathon punguan Tuan Delima. Ketua Umum Jabodetabek. Se-Jabodetabek, i ma amanta Hatorangan Simanullang, boru Pakpahan. Boan hamu inanta, raja nami. Iya. Unang ditinggalhon hamu. Musik. Pasahat hamu ma tu hami saluhutna pinggan panganan. Ala godang do hami. Nang songon i raja ni angka dongan huta nami. Nang angka tondang. Pos roha ni raja i. Pasahat hamu ma. On pe ala naeng pasahaton pinggan panganan nama hita, jongjong ma hita, jongjong. Mangarade. Baen, i dia ulos ni damang. Ise do? Ise manortor on? Daong. Musik. Kita jongjong. Jongjong kita sudah, jongjong. Mauliate ma, nunga sahat tu hita pinggan panganan. Hot ma hita duduran, asa hatop do hita mulak, hatop do dibagi on. Alai rap mulak hita saluhutna da. Mauliate ma. Jadi mauliate ma amangboru. Olo tulang. Ala tangkas do nangkin on dison haha parhundul nami. Gabe raja nami. I ma raja i Raja Manurung. Na uli raja nami. Antong, patudu hamu ma. Asa tong pasahaton nami, sipasahaton nami sinamot ni boru nami. Gabe raja nami, ra borhat ma annon hasuhuton. Suang songon i asa tapasahat pahombar hamu tu angka hulahula dohot tulangta, di apala tingki on ma tapasahat pinggan panganan. Hasuhuton, sude ma hamu turun. Ndang hita i. Jadi laos songon i ma di hamu raja nami, hulahula nami dohot tulang nami saluhutna, naeng ro ma hami raja nami, di na laho manomba hamu pasahathon pinggan panganan suang songon i nang paribamuna, di na laho pasahathon tintin marangkup, mangarade ma raja i. Nga be ka. Ise? Musik. Musik. Santabi, santabi raja nami. Ala hasuhuton boru ni raja i lagi tu kamar mandi satongkin. Marboha bahenon ma hita daripada sahit. Nah. Pahinsa ma inanta, songon i da molo dung matua. Tole, lanjut ma musik i, lanjut musik. Lanjut ma musik. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhut, tarlumobi ma di hamu, di haha parhundul nami, raja i Raja Manurung. Dison ro do hami anggi parhundulmuna, i ma Simanullang, na paboahon nunga balga tajalo tuhor ni borunta. Jala dison pasahaton nami do i tu hamu, i ma nangkin i naung dipasahat nasida tudutudu ni sipanganon jambar juhut. Jala dison do tong i ma tuak tangkasan na patangkashon di angka partuturanta. Hot pe inna jabu i, hot do i margulanggulang. Sian dia pe mangalap boru bere i, tongtong do hot i boru ni tulang. Di silean i, di hamu haha parhundul nami. Molo di huta nami Pakkat, boru Manullang ma borunta on. Alai molo di hutamuna, gabe boru Manurung ma on antong. Di siala ni i martangiang ma hita tu Amanta Martua Debata. Asa tu ari na mangihut, dilean di nasida angka pasupasu, maranak marboru, dapotan angka pansamotan, tu angka ari na mangihut. Dison jalo hamu ma, i ma juhut, tanggotanggo, asa tanggo di angka parpamilionta, dohot tuak tangkasan, asa tangkas hita di angka na martutur. Molo hamu antong di jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, gabe hamu ma di pudi nami. Jalo hamu ma. Suang songon i, di sinamot. Tung balga do tajalo sinamot sian pamoruonta. Di siala ni i tangkas do pasahaton nami tu hamu. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna manjalo. Hupasahat hami ma tu hamu, i ma sinamot na gok na sian pamoruonta. Jadi on pe partingkian hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma dipasahat hami dongan parhundul nami Raja Manullang. Songon hata situatua ma didokkon hami. Bulung na martampuk, bulung simarasuan. Nunga dijalo hami tintin marangkup, baenon nami ma hata pasupasuna. Songon hot pe jabu i, tong do margulanggulang inna. Tung boru Manullang pe diba bere nami on, tong do i boru ni tulang. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu marnatampak hamu tuson tu jolo nami hulahula. Sai sahat ma hamu tu parhorasan dohot tu panggabean. Mauliate ma. Musik. Jadi songon i ma di hamuna haha parhundul nami, Raja Manurung. Raja nami, nunga sisada boru hita. Nunga rap manjalo hita di sinamot ni borunta i. Rap ma hita dison mangadophon pamoruonta Raja Marpaung. Mauliate ma. Molo tung disi pe hamu rajanami, haha parhundul, naung sarupa ma hita maradophon pamoruonta ate. Horas ma. Jadi laos songon i di hamu hulahulanami dohot tulangnami, molo tung adong dope na so sahat songon pinggan panganan tu hamu rajanami, rade dope hami pasahathon. Molo dung sahat, gabe ma jala horas, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi mauliate ma amangboru na burju, nunga tu tangkas dipasahat hamuna sinamot ni borunami dohot angka panandaion tu hami saluhutna, horong ni hulahulamuna, nang songon i angka ontangannami. Alani las do rohanami antong na laho mamereng hamuna asa uli hamu annon mulak sian tonga ni jabunami on. Boha amangboru, atik boha adong sipangidoonmuna? Pos do rohanami rajanami, aek na tio do hamu riongriong di pinggan pasu. Jala hulahula na burju do hamu na rade mamasumasu. On pe rajanami, inna rohanami, tung sude ma hami ulos horong ni raja i, tarsongon i ma elekelek pangidoannami rajanami. Mauliate ma, pos ma rohamuna. Anggo di tangiang dohot di angka pasupasu na sian Tuhanta i, marhite sian hami hulahulamuna, pasahatonnami ma tu hamuna amangboru. Alai anggo ulos herbang, tung manang marbilangbilang pe i 17, las ma rohamuna amangboru. Alai anggo ulos tinoan ni ama, pasahatonnami do tu hamuna saluhutna amang, boha amangboru? Mauliate rajanami, nga tung las rohanami disi rajanami. Mauliate. Alai andorang so tauduti rajanami, suhi pangaopat nangkin, dung i sorpi ma nasi, dung i sada ma sian punguan parompuan, dung i se-Jabodetabek, tarsongon i ma rajanami. Mauliate, jadi sian hami sian suhi na pang na opat, sorpi ma annon anggo pangidoannami. Tarjongjong ma hamu annon na pigana i disi, alai sada ma hami na pasahathon sorpi. Manang na sahalak pe hamu manjalo, terserah ma. Baru ma annon tu punguan siadongkonmuna i annon, terakhir dua nai ate. Dua do? Sada do? Sada tu punguan rajanami, i ma punguan parompuan, sada ma se-Jabodetabek. Asing sian pangaopat berarti dua nai rajanami. Olo. I ma na herbang. Mauliate ma. Taulahon ma i, hita hasuhuton rade ma, jouhon hamu ma asa ro hami na pasahathon. Jadi, turun ma hamu asa hasuhuton pasahathon laho manjalo hita ulos pansamot. Hasuhuton, hasuhuton bolon na di ginjang, turun hamu tu toru. Ajari hamu amang protokolnami. Hasuhuton turun ma laho pasahathon ulos, ulos pansamot na pasahathon inanami boru Sitorus nang hamuna na marhahamaranggi. Udur ma hamu, di jolo do hamu. Besar Marpaung, inanta S boru Manurung, Ompu si Renar. Iya. Iya, na pasahat hamu ma. Tor herbang ma, pasahat hamu ma. Nunga naeng jam 3. Dison ro do hami hulahulamuna di ari na uli na denggan on, lae dohot itongku. I ma naung tahalashon sian joro ni Tuhanta, borunami na gabe parumaenmuna, anakmuna gabe helanami. I ma tutu, songon hata ni natuatua ma tutu dohononnami, siganjang umur ma hamu tu joloan ni ari on. Napuran sirara ma inna peak di pinggan pasu. Ulosononnami ma tu hamu ulos on. Debata do anggo na mamasumasu. Ulos pansamot on, sahat ma tutu tu laengku dohot tu itongku. Sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, paihutihut angka pahompu tu joloan ni ari on. Jadi i ma sidohononnami, siganjang umur ma hamu laengku dohot itongku. I ma ulos pansamot tu hamuna, siganjang sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai tibu ma ro maranak marboru ma parumaenmi. I ma silas ni roha di hamu ma, boti ma sidohononnami. Di parmusiknami, Kau ma uli au. Ulos pansamot. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma i. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu jalo ma i. Langsung ma pengantin, pengantin turun ke bawah. Turun ya. Duduk, duduk di kursi. Duduk. Iya. Tio. Ulos, sapaton hamuna, naeng adong dope. Ya. Jadi tapasahat ma ulos tu helanta. Boru hasianku, boru sinuan beungku na basa. Nunga magodang ho na ingkon puli nama ho, borungku da hasian. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rongkap ni helangki. Jangkon ma pasupasu ni na morobi pir ma tondi. Unjuk ma ho boru, manurasi mauliate nang di Tuhanta. Ima da borungku dohot helangku. Nunga manjalo pasupasu hamu nangkin di gereja. Sai burju ma hamu di rumah tanggamuna. Songon hata ni pandita nangkin. Kasih tidak ada titiknya. Sai masihaholongan ma hamu seterusnya. Molo adong angka persoalanmuna dipasae dengan sabar ya. Baik-baiklah kalian. Rajin berdoa, rajin beribadah, juga rajin tu ulaon, ya. Cek. Diberkati Tuhanlah rumah tangga kalian. Cek. Cek. Ya, nambahin kata mama ya, borungku ya, sian. Kamu jangan bersedih, borungku. Omong, ya, tahe. Ya, sayang. Iya, helaku si Hendra. Omong. Selamat berbahagialah kalian, helaku. Ingatlah tadi apa yang di gereja, ayat kalian itu ya. Ya, helaku ya. Didok tu toruan ma hamu, dos rohamuna, helaku. Nggak boleh, orang lagi ngomong nggak boleh. Itu pantang. Sitorop rambu na ganjang. Sai torop ma pinomparmu. Pantang. Hipas ma hamu. Bapak, donganmu sari baik, pemirsa. Borungku ya. Seperti kata Juli Manurung. Bapak tua nggak bisa ngomong apa-apa sekarang. Tubu belalang dan singkoru. Jangan bersedih kau, boru. Borhat ma ho. Di dolok ni Purbatua. Semoga keluargamu yang berbahagia. Rajin berdoa. Rajin bertukar pikiran sama mertuamu ya. Ya. Amin, amin. Jari parumaenmon, ito. Ndang diboto dope mangan sadia buat. Jadi sidohonon nami tu helaku dohot borungku. Dos rohamuna, rajin berdoa, rajin ke gereja ya. Doli-doli na solangku naeng mangkatai. Jadi pasahaton nami ma. Kan ulos hela. Kan ninna. Rajinlah boru konsultasi sama simatuamu. Amin ninna, Bang. Hape ndang i. Iya, Pak. I do tong. Siap, Pak. Takut dia, pemirsa. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Aye. Borhat ma dainang. Juli Manurung ikut nyanyi ya. Tubuan anak ho inang, tubu singkoru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki, rongkap matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsangko, ai tibu do au do. Sirang pe au sian ho, tondi tibu bongkok ho. Ho do borungku, saput ni ateatengki. Ho do borungku, saput ni pusukpusukki. Burju ma ho na marsikola i, asa dapot ho na sinintang ni rohami. Horas. Mamereng hita di partingkian. Toe ma, naung sahat ma angka pasupasu sian hami hulahulamuna. Pakai mic-nya. Ya. Halo guys, kali ini pengantin bernyanyi. Boan Au da Hasian. Selamat mendengarkan pemirsa di mana pun Anda berada. Ya. Tarik. Pasahat hamu ma muse tulang tu pamarai na manjalo Dedi Marpaung boru Manurung. Ia, na pasahathon ulos tu pamarai, Ompu Tiara Simanullang boru Panggabean. Na simpul-simpul i ma baen hamuna. Ai jam 3 do janjimuna tuson, so tung dilele hita annon. Godang dope angka na mangkaholongi hita. Lanjut, totop ma to. Ai dia do? Pangrohon hamu jolo i, masa leleng i. Patop hamu. Langsung berurutan, ise do pasahathon. Mangaradi annon dung i Tua Marpaung abis on. Boru Butarbutar. Ndang pola hatana i. Ndang pola marmik. Langsung ma. Pasahat hamu ma muse ulos tu simanggokhon, na manjalo Tua Marpaung boru Butarbutar, Ama Helena. Ia, na patos simandongkon, inanta Yohana Damen Simanullang boru Aruho. Mangaradi annon na manjalo Sihutiampang, B. Simorangkir ate. Amanta B. Simorangkir boru Marpaung. Langsung ma musikna i. Pasahat hamu ma muse ulos tu Sihutiampang, na manjalo B. Simorangkir boru Marpaung, Ama Kirana. Ose. Lanjut hamu ma, atur hamu ma. Pasahat hamu ma muse rajanami, i ma langsung ma 10 bulung sorpi, sada ma na herbang i ma tu punguan na manjalo Sunggu Marpaung boru Situmorang, Ama Kartini. Iya, jadi sorpi ma langsung 10. 10. 10 sorpi, sada herbang. Baru tu punguan ma, nyonya besar. Hatopon. Nyonya besar. Ai dia do inang on. Ketua umum. Hah? Nunga? Pasahathon, ketua umum ma pasahathon. Tu punguan. Nah, tu punguan langsung nama. On, sahalak ma maniop on, tu punguan ma langsung na herbang. Ya. Jadi, sada ma tu punguan parompuon i, alai sorpi ma sebagian rajanami. Iya. Alai adong dope terakhir annon. Oh, terakhir. Berarti on par Tangerang ma pasahathon on. Tangerang. Ala dua adong, ulos tu punguan. Adong do tu Jabodetabek sada annon terakhir. 10. Ayo, pasahat, pasahat ma amang. Tu wilayah nasida. Pak, lehon ma ulos i tu nasida sada. Dua ma annon herbang, sada ma i tu wilayah, annon sian pusat ma parpudi. Jadi, rajanami, tong ma inna dos nangkok na tu tuak na tolu ma inna na herbang. Tolu herbang. Punguan ma i sude. Oh, i do. Punguan ma i sude. Sada, sada ma di hami punguan parompuon, sada Jakarta Timur dohot Jabodetabek. Iya. Berarti tolu ma. Ya. Dua, ya. Pasahat ma, pasahat. Santabi rajanami, tolu ate. Sada, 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 do kan? Hah? Sada, sada. Langsung ma amanta Sunggu Marpaung. Perwakilan parompuon da. Iya. Di dia ma hamu? Isi pe taho. Alai unang parapat tu hamu tuson. Ha? Abis on Herman do, Herman. Sekaligus ma. Boi, boi, sekaligus pe boi. Boi, boi. Angka punguan, boi, boi. Langsung ma jongjong asa sisada hata inna raja nami. I do. Ha? Masuk ma. Antong tu punguan Jakarta Timur. Tolu sali masuk, tolu. Olo. Ya. Tolu sali masuk. Baru Partogal, baru wilayah Tangerang, baru, ya, punguan na bolon i. Ya. Tome raja nami asa hatop, langsung ma tu punguan parjolo annon, sada-sada ma, sada-sada. Daripada tarpaima hita. Masuk ma Partogal Tangerang pasahathon. Jalo hamu ma musik i. Ya, masuk ma. Biar nasida. Ndang sada do, sada do, sada, sada. Sada, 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 sada. Sada, sada do. Ndang, ndang, sada, sada do. Sada, sada. Songon on ma i amangboru, pasahat on. Ai na sorpi on ndang sahat dope on. Sada ma hamu manjalo isi asa hupasahat hami on. Ia, i do, hamu na isi. Tome ma raja nami, sada ma, sahatop raja nami. Sada, sada ma jo. Jongjong ma hamu disi. Tu dia do, jongjong hamu. Musik! Musik. Horas, horas. Horas. Pasahat hamu ma muse tu punguan Jakarta Timur sada. Iya, na masuk, manjalo amanta Anton Marpaung. Partangerang, masuk. Masuk, masuk satu. Langsung, ah. Sada, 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 sada. Partangerang aha do? Partogam, Partogam. Toe ma sada, sada ma, sapala bulus. Sada, sada ma. Jakarta Timur satu dulu. Terakhir ma Jabodetabek. Jakarta Timur sada ma jo. I do. Hamu pasahathon da. Nion. Sada, sada do pasahathon. Iya, oke. Iya. Sada, sada. Ya, oke. Jadi, musik. On ma, amangboru, angka di punguan do, langsung ma rohamuna na laho manjalo musik. Langsung pasahat. Iya, iya. Iya. Lanjut ma, pasahat hamu musik, lanjut. Musik. Jabodetabek, punguan Marpaung dohot boruna Jabodetabek. Jadi satongkin do mangkatai, ndang pola leleng. Jadi di hamu amangboru nami, dison ro do hami sian punguan Simanullang, lumobi on ompu nami Tuan Delima Simanullang. Pasahathon ulos tu hamu. Ulos na hapal do on, sai hapal ma pasupasu jaloonmuna sian Amanta Martua Debata. Ulos na ganjang do on, siganjang umur ma hamu. Jala ulos sitorop rambu, sitorop pomparan ma hamuna tu angka ari na mangihut. Aha pe angka na niula ni tanganmuna, Tuhanta ma na mamasumasu. Musik! Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma tong di hamuna tulang nami Raja Manullang na pasahathon ulos tu hami. Nang pe holan hami, nang sude do hami Marpaung diuloshon. Songon i ma di hita Marpaung dohot boruna. Nang pe holan hami na diuloshon, sude do hita diulos dison. Gabe ma hita jala horas, boti ma. Jadi mauliate ma raja nami. Na roha nami ninna, asa tung sude ma hami ulosanmuna, i ma pangidoan ni elek-elek nami raja nami. Mauliate ma. Ia, mangarade ma hamu, asa ro hami na pasahathon ulosan ni ama, asa las rohamuna amangboru, hamu sude uduan nami. Jongjong ma hita saluhutna. Asa manjalo ulos-ulos si tulang sadari, tajongjong ma hita. Di hamu amang parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos na sadari tu saluhutna. I ma raja ni amangboru nami nang uduranna Raja Marpaung. Baen hamu ma musik i. Horas, mauliate ma di hamu hulahula nami raja-raja Manullang, nunga tung tangkas sude ulosanmuna hami. On pe hujalo hami ma di bagasan las ni roha. Suang songon i nang di hita saluhutna, nunga sahat di hita ulos-ulos tinodo sadari na pinasahat ni hulahulanta. Pos rohanta, on pe annon ro do tu ingananta be di na laho pasahathon tu ganup marsada-sada. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi laos songon i ma raja nami, songon na hudokhon hami nangkin raja nami, hulahula na burju do hami. Alani asa tung sude hamu raja nami manangiangkon anak nami na gabe helamuna dohot borumuna naung gabe parumaen nami, asa rumah tangga jala ripe na uli na denggan i siboan las ni roha di tonga-tonganta, lumobi ma tau puji-pujian di goar ni Tuhanta. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Horas ma. Mauliate ma amangboru, nunga huboan hami sian tonga ni jabu nami marhite sian Amanta Debata tangiang nang songon i dope angka pangajarion tu saluhutna, i ma hita na pungu dison, tarlumobi ma tu hela nami nang tu boru nami. Alani i huboan hami di parbue ni holong di bagasan tingki on. Suru hamu ma hela nami nang songon i boru nami, asa ro hami pasahathon angka parbue ni holong nang tangiang tu hela nami nang boru nami. Laos songon i ma nang pengantin, turun ma tu toru. Jadi songon i ma hita saluhutna. Asa tajalo songon tangiang dohot pasupasu sian horong ni hulahulanta. Tu jolo ma hamu, turun ma hamu, hundul ma. Ia, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Laos songon i ma. Sude ma hita naung dapotan uli, sisada anak sisada boru. Artina, molo tung hulahulamuna pe na pasahathon hata sian hamuna tu paribanmuna, naung i ma na uli na denggan saluhutna. Mauliate ma. Pinasahat ma tu ketua i, ise ma annon na laho pasahathon. Langsung ma marbaris. Parjolo ma hasuhuton. Di jolo, mangihuthon ma sude nang angka boru nami, nang angka uduran nami. Pomparan ni ompunta Raja Bungus, di jolo sude. Pomparan ni ompunta Raja Bungus. Mangihut ma hita sude pomparan ni ompunta sian Simanullang, saluhutna ma. Boru dohot bere. Ini buat boru kami sama hela ya. Nah, kami juga bersukacita atas pesta kalian hari ini. Semoga Tuhan memberkati kalian menjadi bahagia walaupun ada masalah atau ditinggal mertua duluan, itu jangan jadikan jadi alasan untuk bersedih ya. Soalnya Tuhan itu sudah mengatur semua kehidupan kita. Yang terbaik yang diberikan Tuhan ya. Asa arirang ma di ginjang, di toru panggomgoman, badanmu ma antong na so ra sirang, tondimu ma masigomgoman. Tubu ma tambinsu di bona ni jonok tu bona pinasa. Sai tubuan anak ma hamuna, anak na bisuk jala boru na uli basa. Asa lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu antong berjuang, tusi ma dapotan parsaulian, tusi ma dapotan pansamotan. Jalo hamu ma ulos sian hami, ulos holong na patandahon holong ni rohanami tu hamu. Na ganjang do on, siganjang umur ma hamu. Jala ulos sitorop rambu do on, torop ma angka pomparanmuna. Jala ulos na hapal, hapal ma pasupasu jaloonmuna sian Amanta na martua Debata. Mose! Ndang pe tatorushon. Di hamu amanami, inanami, keluarga Pak Maria Simanullang. Molo didokkon, gokkon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro gokkon dohot joujoumuna tu punguanta Partogam Beta Tangerang. Punguan Toga Simanullang, boru bere Perumnas dohot na humaliang. Di bagasan tingki on, Inang, di gokkon dohot joujoumuna, ndang tardok ahu manang aha. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, martinangi marbinege ma Tuhanta. Borunta dohot helanta dipasupasu Tuhan. Nang songon i ma hamu saluhutna, dipasupasu Tuhan ma, dipasupasu jala siganjang umur ma saluhutna. I ma tangiangnami pomparan ni ompunta Toga Simanullang, Perumnas Tangerang dohot na humaliang. Alai andorang so hupasahat hatangku, atik beha adong sian hita na naeng mandok hatana. Oke. Tingki nian naeng godang do nian sidohononku. Tu hamu ma, helangku dohot borungku. Bapak dan mama adalah tokoh di punguan Partogam Beta Tangerang. Nunga manang na piga ulaon dipatupa Partogam di masa na sangat krusial on. Ndang songon on toropna. 2 minggu yang lalu, hanya tiga keluarga kami. Alai ala ni burju ni bapa dohot uma di punguan on, bereng ma hami. 80% kami datang. Lihat. I do na so tarhalupahon ahu, Inang. Di burju ni bapa on tu ahu sandiri pe. Alai di saat dia jut ni rohangki ndang boi huelak. Alani, Inang, borungku, pos ma roham, Tuhanta ma na mamasumasu hamu dohot helana, dohot helangkon. Asa dohononku ma, di parsautmon di bagasan tingki on na manjalo pasupasu pardongansaripeon ho. Las ma roham. Las ma roham. Molo paribanmu sian jabu tarpasupasu tanggal 8 bulan 8, diundur jadi 10 bulan 10. Andorang so i tor ditelepon bapa do ahu. Tanggal piga do borunta? Tanggal 8 bulan Agustus. Oh, i do, ndang sarupa hape. I ma hata ni bapa tu. Jadi ndang tarhalupahon ahu sahat ro sonari songon dia, Bapa. I do. Hira na marhahamaranggi do ahu dohot bapa i. Pas sian na martinodohon. Alai nang pe songon i, boru, tangiangnami hulahulam dohot angka paribanmu, inangudam, namborum. Sai menjadi berkat ma ho di keluarga Marpaung. Dipasupasu Tuhan. Pos do rohanami. Jadilah keluarga yang menjadi berkat, yang sakinah, mawaddah dan warahmah. di keluarga Marpaung nang songon i di keluarga Simanullang. Pos do rohangku di ibotongku, di boruna. Jadi ndang tardokkon au ganjang. Jadi dipasupasu Tuhan. Asa sude ma hami martangiang ito, asa di keluarga Marpaung, asa tarida ho boru ni raja, raja do Simanullang. Pos ma roham da ito da, pasupasuon ni Tuhan do keluargamuna. Songon nidok ni natuatua, huboan hami do ulos. Ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas sian hamu na dua, helangku dohot borungku. Sibegeonnami pada umumna sude hulahulam Simanullang. Jala sitorop rambu, torop ma pomparanmu songon bintang di langit, songon pasir. Jala situbuon anak na bisuk, situbuon anak boru na martubu. Ma borungku da, i ma ra hatanami. Jala molo didok natuatua ninna songon on ma, sidangka ni arirang peak di tonga ni oda. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma sai tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Hupadua hali, ruma gorga ma inna, padopadop ruma di huta Purbatua. Situbuhon anak na bisuk ma ho borungku dohot boru na mora, donganmuna ma saur matua. Emma tutu. Hupatolu hali ma, asa hot songon Dalihan Na Tolu. Hujur ma pinantophon di dolok ni tapian. Manang na tu dia pe borungku dohot helangku mijur, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma hatanami, hupasahat hami ma. Musik. Baen hamu ma Silaiang Pandang ninna angka namborungkon. Lagu aha ma? Silaiang Pandang. Nah. Silaiang Pandang. Jadi tu hamuna parumaennami dohot keluarga sude ate, dison sian punguan, sian punguanta na balga ate, ro di las ni rohamuna i, i do las ni rohanami. Tung pe adong di hita iluilu na di bulan na 12 na salpu, angka saonari gabe iluilu silas ni roha ma ate, inang dohot keluarga sude ate, sai siganjang umur hamu tu joloan ni ari on, asa boi paihutihuthon angka pahompu haduan. Ate inang da, dohot songon i keluarga. Ini buat cucu kami ya, pahompu. Tahu bahasa Batak kan? Tahu kan dua-duanya? Jadi seperti yang saya bilang tadi, Kalau kesedihan, setiap orang pasti ada kesedihannya. Setiap orang ada yang gembira, ya. Semua itu menjadi pelajaran, itulah jalan hidup, ya. Jadi mudah-mudahan untuk hari depan keluarga kalian menjadi keluarga bahagia, keluarga yang diberkati Tuhan, ya. Ini ulos dari punguan, ya. Ini biar kalian tahu ini, ya, Tuan de Limang Simanullang. Ini disimpan ini baik-baik, ya. Bila penting taruh di dinding rumah, ya. Ini semua ini, ya. Ini tadi semua. Dohot dari Tangerang ini juga, ya. Ya, jadi las ma rohamu manjalo. Ndang pola ganjang-ganjang, asa ikuti au, sian pudi. Musik. Jala masingkop be sian hita saluhutna, mauliate ma di angka parbue holong dohot tangiang, i ma tu helanta dohot borunta dohot keluarga ni hasuhuton. Songon i ma raja nami, hulahula nami dohot tulang nami, mangingil do hami di pasupasu dohot tangiangmuna. Tarlumobi ma di beremuna, nang pahompumuna, na baru marrumah tangga on. Tangiangkon hamu ma raja nami. Raja nami, molo tung pe songon on angka partingkian on, marboha baenon ma raja i. Hamu ma na mangaturhon raja nami. Alai siat pangidoan nami. Hulahula nami, Raja Sitorus ma na gabe pargomgom. I ma pangidoan nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Boru nami. Ia boru nami on. Bah. Ai nang. Ingkon aha nama pasahathon on. Nga monggop be boru on be, na male do naeng rohangku ma. Mauliate ma di hamu pamoruon nami amangboru Raja Simanullang. Lehon ho partingkian di hami asa marsiaturan jo hami amangboru ate. Horas jala gabe. Mauliate ma di hita saluhutna, di hita horong ni hulahula dohot tulang. Dison pamoruonta amangborunta Raja Manullang, dipasahat tu hita laho pasahathon hata pasu hata gabe dohot parbue ni holong tu berenta. Asa hita ma inna na marsiaturan. Molo dos do rohanta di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang, songon parnangkok ni balatuk ma ra tabaen ate. Alai boha, mangida do partingkian. Boi ma ra sisada gondang hita, alai anggo mandokkon hatana, masidok hatana be ma. Boha, dos rohanta. Sisada gondang ma hita, sade manjalo gondang, alai anggo pasahat hata-hata gabe, sada-sada ma hita tiap-tiap horong. Boha hira-hira, dos ma rohanta. Jongjong ma hita, mauliate. Parjolo ma hujorahon hami tu hamu raja hulahula anak manjae Raja Simarmata. Tuson ma hamu. Hulahula anak manjae Raja Simarmata. Horas jala gabe. Na mangihut muse hulahula na marhaha maranggi, Raja Waruhu. Raja Waruhu, horas jala gabe. Raja Panggabean. Tuson ma hamu, amang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna pamoruon nami, Raja Manullang. Las mangarade ma Raja Sihombing. Sian hulahula na marhahamaranggi Panggabean. Na parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta ala denggan do sude ulaon pamasumasuon ni bere nami, borumuna. Mauliate ma di Tuhanta ala asi ni rohana denggan do sude ulaon i mardalan di bagasan hadameon. Di hamuna iboto nami dohot sude keluarga Manullang na dison. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari tamba Tuhanta di hamuna pasupasu angka tamba ni naung adong. Tongtong ma hamu diramoti Tuhanta, ganjang umurmuna tu joloan ni ari on, laho marmudumudu sudena angka pinomparmuna. Tarlumobi tu inang ate, horas ma inang, ganjang ma umur ni inang. Alai boto hami do angka na masa na salpu, jadi pos ma roha ni inang, donganan ni Tuhanta do inang laho mamereng sude angka pinompar ni inang. Buat Mareta dan hela kami di sini, mangarade ma raja i, Raja Simbolon. Mareta itu guru sekolah minggu ya. Sudah sangat dekatlah dengan Tuhan. Horas jala gabe. Jadi apa yang menjadi Raja Silaban. Berkat yang kalian terima tadi dari gereja, jadikanlah itu sebagai panduan dalam hidup kalian untuk membina rumah tangga. Doa kami dari Tulang Panggabean, semogalah Tuhan segera memberikan apa yang kalian inginkan, terutama untuk keturunan. Jadi ndang pola ganjang be dohonon nami, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop. Anak pe riris ma di hamuna dohot boru pe torop tu joloan ni ari on. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata Amanta na martua na maradophon hamuna tu joloan ni on sahat tu saur matua. I ma hata sian hami, mauliate ma. Di hamuna parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Nangkin pangkataionta sisada gondang do hita. Hupasahat hami ma tu hamu Raja Hasibuan. Mauliate. Amangboru, di gokhon dohot joujoumuna. Mangarade ma muse bona tulang Raja Sihotang. Tulang rorobotmuna Raja Hasibuan. Bona tulang Raja Sihotang. Horas jala gabe. Ima na manjalo pasupasu parbagason. Tulang Raja Sihombing. Pahompunami, berenami, sian bagas ni joro i marhitehite naposona. Jadi namboru, amangboru, songon hata ni situatua ma dohononnami. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang sarimatua ma hamu pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma dohot tu pengantin. Ndang pola hurasa ganjang dohononku. Dia ma nangkining na hata sipeopionmuna na dipasahat ni panditanta. Peop hamu ma di bagas rohamuna. Asa bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop. Maranak pe antong hamu riris, marboru pe antong torop. Harangan ni sidulang ma inna tubuan rengge-rengge. Horas ma hamu na martulang, suang songon i ma hami na maribebere. Songon i ma hata na boi pasahat hami tu hamu. Las ma rohamuna, mauliate. Sahat ma tu tulang, bona tulang Sihotang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Mangarade ma tulang Sihombing. Tu hamuna iboto nami. Mauliate ma di gokhon dohot jojomuna tu hami tulangmuna, tulang ni bere nami. I ma tulangmuna na sian Pulo Godang. Mauliate ma, tung pe songon on haroro nami, na so gok godang do nian hami, alai ala adong na masa di anggi nami, parjolo hira simatuana di bona pasogit, jadi parjolo nasida. Jadi tung songon on pe haroro nami godang otik, sai dipasupasu Tuhan ma haroro nami. Jadi tu ho ito, dohonon nami ma sai ganjang ma umurmu. Sai anggi ma tutu tu joloan on. Sai marpinompar ma, godang ma pinomparmu. Sai mangiring-iring pahompu ma ho tu joloan on ito da, sabar ho ito da. Pos roham ito, dilehon ni Tuhan do angka na uli dan na denggan tu ho ito. Songon i ma tu kedua mempelai, mauliate ma. Sadari on mandapot manjalo pasupasu parbagason hamuna. Sai anggi ma tutu firman yang kalian terima dari gereja tadi, Bapak Pendeta tadi pagi, yaitu kasih. Kasih itu harus dipupuk, ya. Itu dasar kalian. Komunikasi antara kalian suami istri. Jadi mudah-mudahan ke depan kalian maranak marboru ma ate, dipasupasu Tuhan. On i ma hata na boi pasahat hami tu hamuna, annon sampir rohami ma songon ulos nami tu hamuna, songon ulos siganjang rambu, sai ganjang ma angka umurmuna, jala hapal ma angka pasareba hasehaton di hamuna, jala sai anggi ma tutu, songon lambang do ulos on, sai anggi ma tu joloan on, sai bagasan hatondimuna dohot pabadanmuna las ma ate. On i ma na boi pasahat hami tu hamuna, mauliate ma. Sahat ma muse tu tulang Raja Sihombing. Mauliate. Tadok tu amanta parengkap raja, mauliate nang di hita ala tongtong do hita sehat. Tu hamuna lae nami, khususna tu ho ito. Margogo ma ho ito, sehat-sehat ma ho tu joloan ni ari on. Anggiat dipasupasu Tuhan ma ho. Songon na nidok ni situa-tua, titi. Andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, haroro titi togu-togu ni horbo. Saur matua ma ho, pengpeng matua ma ito, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Khusus tu pengantin, na parjolo, selamat. Anggiat ma keluarga bahagia hamu, bebere nami, tu joloan ni ari on. Anggiat ma songon contoh on angka tu anggimuna, tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan songon na diberkati di gereja nangkining i. Anggiat ma tutu i dipartondihon hamuna i di ngolumuna songon sulu di angka ngolumu. Jadi songon i pe tung ro pe hami tuson songon pasahathon ulos na ganjang. Mangulosi na uli ma on, mangulosi anak ma on di hamu, mangulosi boru. Songon nidok ni situa-tua ma sidohononku. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu na dua i beberengku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Sude ma hamu luhutna diparorot, Tuhanta ma na martua. Sahat solu, sahat ma tu pardenggan, sahat tu Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma tu panggabean. Bah, hamu mangido gondang. Musik. Jalo hamu ma. Nga, parpudi ma. Musik. Parpudi. Hita ma pargomgom Sitorus. Songon on ma pangaturna ra ate. Parjolo ma hupasahat hami tu hamu hasuhuton abang nami. Dung i annon mangihut ma muse tu punguan Raja Margumis Jabodetabek. Na paduahon Raja Margumis Jabodetabek. Na patoluhon sahat ma tu Parsibona wilayah Tangerang. Dohot sektor, iaturhon ma dohot wilayah Tangerang. Na mangihut muse sahat ma tu punguan Parsibona se-Jabodetabek. Boha hira-hira, nga boi hira songon i pangaturna. Nga dos ma rohanta ate. Jadi tamulai ma. Sahat ma parjolo tu hasuhuton i ma abang nami. Hamu ma na mangkatahon ate. Di hita na marhahamaranggi. Dos ma rohanta, hamu mangkatahon. Adong dohononmu inong. Apala be inong. Adong nang dohononmu. Ala inong iba ba patamaon di jolo. Pasahat ma i. Dison hami puang pahompu, ro hami, ro ompungmu, ro tulangmu da. Las ma roham. Songon dia pe parronami, las ma roham ba. Ulos on pe lehononku tu ho. Unang pola bereng nilai ni ulos on. Pasu-pasu iba. Pahusor-husor hamu iba, las ma roham. Las ma roham, boruku. Di hamuna keluarga ni ibotonami, Manullang ma i margana, tarlumobi di ho ito. Nang di ho bere Retta dohot bere ibeberenami Marpaung. Ro do hami tulangmuna bere Retta. Sian Pekanbaru, sian Jambi, dohot sian Medan. Na tulangmuna di Tangerang on hurang sehat. Pasahat ma tu hami ulosna. Jadi, semoga kiranya menjadi keluarga yang berbahagia, yang terberkati, yang selalu takut akan Tuhan. Jadi, di hamuna angka hasuhutonnami, paloas hamu ma jo hami mandok hata umpasa di na pasahat ulos hami ate, di hamu amangborunami. Jadi, ro tulang nuaeng dison dohot angka rombongan tulangmu na adong di Kotamadya Tangerang on, nang perwakilan se-Jabodetabek, nang angka ompungmu Margumis. Jadi on ma haroronami di ho bere nang di hamuna ibotongku na Retta. Sai anggiat ma las ni roha sadari on, boi ma on manalpuhon angka na lungun angka na salpu i. Jadi sai dapot ma di ho bere songon nidok ni umpasa. Rimbung ni pangkat ma inna tu rimbung ni hota. Manang tu dia ho berengku mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Ruma ijuk ma inna tu ruma gorga. Sai tibu ma ho dapotan anak na bisuk dohot boru na lambok marroha. Sahat solu, sahat topot di parbinsar ni mata ni ari. Leleng ma ho mangolu berengku. Tongtong diiring-iring Tuhan ganup ari. Jadi di tingki na naeng pasahaton nami ulos, pininta ni tangiang do i di hasadaon ni rumah tanggamuna, asa sahat hamu tu dok ni natua-tua, penggeng saur matua, titir maranak, titir marboru, titir marpahompu sian anak, titir marpahompu sian boru. Donganmuna i ma sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, apala hasuhuton, tulang manang hula-hula. Mauliate ma, ala naeng pasahat ulos ma parmusik nami, baen hamu ma jo Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di pengurus ni pomparan ni ompunta Raja Margunis II. Dison hita, tu jolo hita. Hita Margunis II, tu jolo hita, tu jolo hita, sa. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di partingkian sadari on, di hamu amangborunami Raja Manullang, sian hami hulahulamu Raja Sitorus, parjolo pasahatonnami do hata hamauliateonnami tu hamu. Ala tangkas huida hami sada ni rohamuna, holong ni rohamuna, di na mangulahon ulaonta di partingkian sadari on, boi hita rap marlas ni roha di ulaonta on di pesta pamasumasuon anak dohot boru ni huria i sian bagas joro ni Tuhanta. Di hamu saluhutna amangborunami Raja Simanullang, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua i, asa balintang pagabe ma inna tumundalhon sitadoan. Arimuna ma hamu amangborunami Raja Manullang gabe, ala tangkas huida hamu rasa udulan jala masipaolooloan. Di ho itongku, tapuji ma Tuhanta di parsaoranta di partingkian sadari on, gokhon dohot joujou na pinasahatmu tu punguanta hita pomparan ni ompunta Raja Margunis II. Marnatampak do hami dison na patuduhon holong ni rohanami. Songon dia las ni rohami ito di na mamestahon pamasumasuon ni parbogason ni berenami on, borum dohot helam on, suang songon i do nang las ni rohanami. Di tangiangnami ma tu Tuhanta pardenggan basa i, keluarga sitiruon ma on, keluarga siboan las ni roha ma on di tongatonganta, jala keluarga na mabiar mangida Jahowa. Las ma roham itongku, ganjang umurmu ditambai angka hahipason. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ibotongku, pairingiring pahompu, tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa i, sahat ma ho tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Tu ibebere kami berdua pengantin, puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, rencana kalian ini sudah terlaksana. Tadi pagi sudah mendapat pemberkatan dari gereja. Pemberkatan yang dari Tuhan melalui Bapak Pendeta. Kiranya doa kita, doa kalian menjadi doa bersama-sama, mengucapkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Keluarga kalian ini menjadi keluarga yang terberkati, keluarga yang takut akan Tuhan, dan keluarga yang membawa kegembiraan bagi masyarakat sekitar kita. Apa yang sudah dikatakan oleh pendeta di gereja, camkan itu baik-baik. Di dalam berkeluarga ini harus saling mengasihi dan saling menyayangi. Untuk keluarga bere kami berdua di sini, di sini ada ulos dari punguan Raja Margunis II, na patuduhon dohot marlas ni roha. Tu hamu berenami, beberenami pengantin berdua, dohononnami ma songon hata ni natuatua i. Asa di ginjang ma inna arirang, di toru ma pargomgoman, parsaripeonmuna ma na so ra sirang, tondimuna hot ma i masigomgoman. Asa girigiring ma inna gostagosta di dolok ni Purbatua. Tangiangnami tu Tuhanta pardenggan basa i, jumpang di tingkina, hatop ma hamu mangiringiring, dohot marompaompa, donganmuna ma i, sahat tu na saur matua. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean, toho ma di rondang ni bulan, pasahatonnami ma ulos na ganjang. Ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Tangiangnami ma tu Tuhanta pardenggan basa i, ganjang umur di hamu. Hapal pansamotan dapotonmuna, torop pinompar di hamu. Saur ma tu panggabean, saur tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. On pe songon i ma partingkian hupasahat hami tu hamu, pengurus ni Parsibona wilayah Tangerang. Wilayah Tangerang. Mauliate godang ma di hamu pomparan ni ompunta Raja Margunis II na pasahathon tu hami Parsibona wilayah Tangerang. Jadi sahat ma jo tu sektor. Satu sektor. Mauliate. Jadi parjolo di hita pasahathon mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, di siala asi denggan basana, dilehon do tu hita hahipason boi hita marpungu jala marlas ni roha di apala tingki on. Jadi, suang songon i ma tu hamu keluarga besar Manullang, tarlumobi ma tu iboto nami, nerenta. Dison ro do hami di gokhon joujoumu, i ma na marlas ni roha hita na manjalo pasupasu parbogason bere nami dohot ibebere nami. Dohot do hami marlas ni roha, ito. Jadi marnatampak do hami son ni torop setia. Jadi las ma roham, ito, di haroro nami. Jadi sai anggiat ma jadi keluarga na berbahagia jala rumah tangga na diberkati Tuhan bere nami on. Suang songon i ma tu ito, sai ganjang ma umurmu, ito. Las ma roham. Asa songon na nidokkon ni umpasa ma dohonon nami. Sai andor hadungka ma tubutubu ni lombu, mambuat tonang gambiri. Sai saur matua ma ibotongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Jadi songon i ma sian hami, sian punguan Sitangerang Kota. Mauliate ma. Jadi mangambai saotik nai, ito. Molo na di bulan Desember i tumatangis hita ala ni situasi, alai molo sonari nunga di bagasan las ni roha hita. Dison tangkas do hami ro sian pomparan ni ompunta Raja Sitorus na adong di sektor Tangerang Kota. Na dohot do marlas ni roha di naung hot rumah tangga ni bere nami si Renta on, nangkin manjalo pasupasu pardongansaripeon ibana sian Tuhanta marhite naposona di hurianta. Tangiang nami tu Amanta Martua Debata, asa anggiat ma ibotongku margogo laho mandalani ariari ni ngolum, ito. Na jelas, tangkas do hami angka hulahulam di sampingmu. Manang aha pe na masa di tongatonga ni keluargam, angka na borat dipingkiri ho, paboa ma tu hulahulam, redo do hami laho mangurupi. Jadi hapushon ma ilum, ito, marlas ni roha ma hita di bagasan sadari on da, itongku da. Begitu juga dengan bere kami si Renta. Saya tahu persis, nggak banyak lagi yang tulang mau ucapkan sama kamu. Karena kamu adalah orang yang selalu dekat sama Tuhan. Rajin beribadah, bahkan sudah puluhan tahun kali jadi guru sekolah minggu, ya. Nggak usah banyak-banyak lagi kita sampaikan firman Tuhan, karena memang kami tahu bahwa kamu adalah manusia yang mampu. Doa kami tulangmu, semoga keluargamu diberkati Tuhan. Cepat dapat momongan. Itulah doa kami ya, bere, ya. Semoga Tuhan memberkatimu. Dan di sini ada ulos dari semua Sitorus yang ada di wilayah Tangerang. Karena situasi dan kondisi, kami tidak bisa menyampaikan ulos langsung, tapi pengganti ulos ada di sini. Nanti bere kami, milihlah ulos yang paling kamu sukai. Mana yang paling kamu sukai, itulah kau pilih. Kalau dari kami, cukup sekian, semoga Tuhan memberkati. Songon i ma na boi hupasahat, pinasahat ma tu natuatua i asa pasimpul ma sian hita. Jadi, tuson ma hita pengurus wilayah Tangerang. Songkon natuatua. Jadi santabi bolon ma di hamu hasuhuton bolon nami. Molo tung hudok pe hatangkon, tu ibotongkon ma hatangkon. Ate tulang da, santabi tulang da. Jadi, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Ito, dison ro do hami, Parsadaan Raja Sitorus dohot boruna wilayah Tangerang. I ma na paihutihut boru ibotongku berengkon tu marga Marpaung. Di las ni rohami ito, tong dope lalot hami saluhutna Sitorus na adong di Tangerang on. Molo tung songon on pe haroro nami ito, marboha bahenon ma hamu ito. Tangkas do songon na taboto na masa di negaranta on. Alani ito, las ma roham. Nangkin songon na nidokkon ni abang sintua i nangkin. Unang be, salpuhon ma, patulus ma lae na hinan, asa sahat ibana tu siamun ni Amanta Debata. Jadi tangiang nami tu ho ito, sai hipas ma ho ito, ganjang ma umurmu, asa boi ho patogutogu angka sude pomparanmon ate. Jadi dohononku ma songon hata situatua na mandokkon, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku, pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Ito, dison boan hami do ulos. sian punguanta. Ulos holong mangulosi daging ni berengkon dohot iberengkon. Anggo mangulosi tondina Amanta Debata do ito da. Jadi songon i ma jo hatangku tu ibotongku. Kepada pengantin, bere, ereta, di sini kami tulangmu dari Sitorus, dari Tangerang, ikut gembira atas pernikahan kalian. Tadi pagi kalian sudah diberkati Tuhan melalui hamba-Nya pendeta. Apa yang disampaikan pendeta, itu yang kami pegang dalam rumah tangga kalian. Perlu kalian ingat, berumah tangga ini tidak ada yang tamat. Tetap masih sekolah, sampai tua tetap sekolah. Karena menyatukan hati dua orang menjadi satu. Jadi tangiang nami tu Amanta Debata, sai tongtong ma hamu di bagasan pamasumasu ni Debata, tongtong ma diiringi Tuhanta hamu, asa sumatop hamu marindang hamu tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua na mandok: Titapu inna bulung ni salak, mangihut bulung singkoru. Pangidoan nami tu Amanta Debata, jumolo ma hamu maringanak, mangihut ma muse ma mangompa boru. Eme Sitamba Tua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita on diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, toho do rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos on tu hamu bere dohot berengku. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna sahat tu joloan ni ari on, dipasupasu Amanta Debata. Songon i ma hata nami tu hamu. Tuhanta ma na pasahathon sude sangkap ni rohanta. Boti ma, pasahat ma tu parompuan dan parhobas. Jadi, naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami sian punguan Raja Margunis Dua dohot punguan, dohot parsadaan wilayah Tangerang. Baen hamu ma, marolopolop tondingki. Marolopolop. Mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Manullang. Nunga hupasahat hami pangidoanmuna i amangboru. I ma parbue ni holong dohot hata pasu hata gabe. Songon i ma nunga tarboi tarbaen hami amangboru di ulaonta di sadari on. Songon i hata ni natuatua dohonon nami, napuran tanotano rangging masiranggongan. Molo tung padanta pe padaodao, sai tondinta ma tongtong masingonggongan. Mangerbang ma bungabunga di manogot ni ari. Selamat tinggal ma di hamu amangboru nami, selamat jalan ma di hami. Boti ma. Mauliate ma, lambok pusu ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami, di saluhutna tangiang dohot pasupasu tu hami saluhutna, hami pamoruonmuna Raja Simanullang, tarlumobi ma tu beremuna, nang songon i tu pahompumuna. Antong, Tuhan ma na mandongani hamuna. Pajumpa ma hita tu angka na naeng ro. Molo tung na mulak pe parjolo hulahula nami dohot tulang nami, selamat jalan ma tulang. Tangiangkon hamu ma masupasu hami ulaon on. Antong songon dokkon natuatua ma, dohonon nami dokkon ni angka na malo di bagasan tingki on. Molo adong sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, Tuhan akan menemukan kita di masa yang akan datang. Dadah tulang, nantulang. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Gabe simpul sian horong ni hulahula nami dohot tulang nami, partingkian on hupasahat hami ma tulang. Mauliate ma tulang, hupangke hami ma jo partingkian on, asa tong hupasahat hami tu hulahula dohot tulang nami, raja nami. Mauliate ma. On pe di hamu hulahula dohot tulang nami. Dapot ma tingkina raja nami, di na laho mangido hami. Asa tutu ma pasahat hamu songon tangiang tu beremuna dohot pahompumuna, atik tung adong laho sipasahatonmuna songon parbue ni holong dohot angka poda na uli poda na denggan di na laho mamungka parrumatanggaon. On pe raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami, hulahula nami dohot tulang nami. Alai molo siap pangidoan nami, hulahula nami Raja Manurung ma nian na gabe panggomgom. Songon i ma elek-elek pangidoan nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu boru nami. Mauliate ma di raja nami, Raja Marpaung. Sahat ma partingkian di hami, laho pasahathon angka na hombar tu bere nami. Mauliate ma. Sahat ma partingkian di hita horong ni hulahula dohot tulang. Jala pangidoan, asa dos rohanta mangadopi sude na hombar tu adat dohot tu hukum paradaton. Songon na hujahahon horong ni hulahula. Parjolo ma hulahula anak manjae, oh, sekaligus mate. Nah, nanti sekaligus ma annon hulahula anak manjae dohot hulahula Raja Manurung sian Sibisa. Jadi parjolo ma hulahula anak marhahamaranggi Raja Pandiangan sian Narumontak. Partingkian dipasahat hami. Mauliate ma di Tuhanta, ala boi denggan mardalan acaranta apala di tingki on. Tu ibotongku dohot laengku si Marpaung dohot keluarga besar. Di hamu ro do hami hulahula na marhahamaranggi Pandiangan sian Narumontak di gokhon dohot joujoumuna. Mauliate ma di Tuhanta nunga boi mardalan acaranta on dohot denggan. Tung songon i pe parrohanami, torop so piga hami na ro, marboha bahenon ma hamu. Las ma tutu rohamuna, songon i tong las do rohanami di ulaonta sadari on. Sai tu ganjang ma umurmuna, sai tu torop ma pinomparmuna. Tu pengantin, tadi pagi kalian sudah diberkati oleh Tuhan, sudah sah sebagai suami istri. Pertama-tama kami ucapkan selamat dan jadilah keluarga yang bahagia, terutama di mata Tuhan. Jadi, nunga godang nangkin, sudah banyak tadi dikasih pendeta wejangan-wejangan tentang berumah tangga. Peganglah itu sebagai pegangan hidup. sebagai bekal ke masa depan. Songon i ma na boi dohonon nami. Asa dohonon ma songon ni na tua-tua. Bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Sai maranak ma antong hamu riris, marboru antong torop. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mijur, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu panggabean. Sahat hita leleng mangolu, sai sahat tu panggabean. Mauliate. Jadi asa pasahat hami ulos nami. Musik. Parmusik nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Dung i sahat ma muse tulang rorobot Raja Sirait sian Ajibata. Horas jala gabe. Bona tulang Raja Sinambela. Oh, ada. Mauliate ma. Jadi hita sian Sirait sian Ajibata, ro ma hita tapasahat ulosta tu berenta. Bagaimana sih lu? Mauliate ma, parjolo tapasahat tu pardenggan basa i ala boi hita marpungu dison, keluarga amangboru dohot namboru dohot berenami na manjalo pemberkatan nikah. Jadi na parjolo dohononku tu berengku si Hendra. Ini tulang dari Ajibata, tulang Sirait, tulang mama. Kami mengucapkan selamat berbahagia. Jadi tadi dari gereja mungkin sudah, Pak Pendeta sudah banyak memberikan nasihat. Doa kami juga sama. Mudah-mudahan keluarga Hendra sama bere panjang umur, cepat momongan. Jadi i ma yang bisa kami sampaikan ke bere kami. Tu namboru nami, amangboru nami, namboru nami, las situtu rohanta namboru, amangboru. Ya, sonang mungkin namboru, amangboru, terakhir si Hendra na parpudi. Jadi las ma roha ni amangboru, roha ni namboru, sehat-sehat, panjang umur, asa anggiat boi hita marlas ni roha muse di hari-hari na ro. Songon i ma na boi dipasahat hami, namboru, amangboru. Tung so sadia pe na ro hami dison, las ma roha ni amangboru, las roha ni namboru, mangantusi ma namboru, amangboru di kondisi sonari. Boti ma na boi dipasahat, mauliate. Parmusik baen kasetnya sepanjang. ma partingkian muse tu bona tulang Raja Sinambela. Gabe jala horas. Sahat ma muse tulang Raja Pangaribuan sian Ngasaribu. Gabe jala horas. Sahat ma partingkian tu hita hulahula dohot hulahula anak manjae. Parjolo ma di jolo Raja Manurung sian Sibisa sebagai hulahula anak manjae, mangihuthon ma hami sian hulahula. Boti ma. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta apala di bagasan sadari on. Dison ro do hami amangboru sian hulahula anak manjae, i ma na laho pasahathon songon ulos holong, i ma tu helanami dohot borunami. Jadi, sidohononku tu hamu hela dohot tu boru, sai anggiat ma tutu olat ni on sai keluarga na bahagia, keluargamu, rumah tanggamu, satahi sauluan hamu malulung tu toruan. Nang songon i di keluarga ni amangborungku, sai tong ma di bagasan hahipason. Jadi, songon nidokkon situatua ma tutu sipasahatonku, pinantikhon hujur ma inna hu topi ni tapian, tusi tu dia pe hamu mangalangka sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Sahat solu, sahat tu bontean, naeng pasahathon ulos holong ma hami sian hulahula anak manjae. Sahat ma panggabean parhorasan. Songon i ma. Jadi, baen hamu ma amang musik na hombar tusi. Mauliate. Mauliate ma. Santabi di loloan tu amangborunami Marpaung dohot sude udaramuna na mangadopi sude pesta ni laenami on dohot itonami on. Songon bintang, balintang ma pagabe, tumandalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe, molo hamu marsipaolooloan. Tu itongku dohot laengku. Tu na martampak do hami tuson, hulahulamuna. Tung pe na songon on hami rombongan hulahula. Mangantusi ma ho, hamu ai Covid-19, ndang boi godang boanon angka rombongan taringot mangadopi pesta berenami on. Tu ito dohot laengku. Tangkas do taboto, ito dohot lae. On ma siampudan sian hamu, berengku, jala nunga las rohamuna saut sude pangidoanmuna tu Tuhan i. Jala sadari on hami ro sebagai hulahula. Songon hata situatua ma idokkon hami, andor hadungka ma togutoguan lombu, andor hatiti ma togutoguan. Sai anggiat ma hamu manogunogu pahompu dohot marnini dohot sahat tu marnono. Ke bereku sama boruku, boru Manullang. Kalau tadi sama-sama kita bisa tahu, seperti kata petuah, katanya, hot do jabu i, alai tong do margulanggulang. Tung pe ho boru Manullang, tong do i boru ni tulang. Ke bere, kalau ada tu borungku yang kurang dari bereku ini di kemudian hari, jangan langsung ke marga Manullang. Ke tulang datang, karena bapak juga ini. Ya. Begitu. Jadi, tu berengku, pasahat ma hata on saotik sian si bisa. Mauliate ma di Tuhan, nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di keluarga besar Marpaung dohot Manullang. Buat laeku, selamat menempuh hidup baru, selamat menghadapi tantangan baru. Seperti tulang bilang tadi, benar. Kalau ito ini boru Manullang, tapi dari sekarang ini sudah bagian dari keluarga Manurung. Jadi harapan lae ke depan, kalau permasalahan sudah selesai, datanglah. Biar tahu kalau kita itu berfamili. Iyalah ya. Nah, terima kasih. Ya, horas di hita sude. Ya, pertama-tama saya ingin sampaikan untuk namboru, amangboru, selamat namboru. Yang terakhir ya, siapudan kita. Jadi kiranya apa yang sudah kita doakan bersama dan sudah terlaksana hari ini. Untuk semua keluarga besar Marpaung, kami turut berbahagia dan mengucapkan selamat berbahagia atas terlaksananya pemberkatan pernikahan bere kami di sini. Dan terkhusus untuk bere kami di sini, untuk Hendra dan Maria ya. Selamat, kiranya keluarga kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, rumah kalian menjadi rumah doa kita bersama. Hendra bisa menjadi kepala dan Maria bisa menjadi penolong. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Ya. Kita sudah memulai dengan pemberkatan, artinya kita memulai semuanya di dalam Tuhan. Dan Tuhan akan tambahkan untuk masa-masa yang akan datang, sesuai juga dengan pepatah Batak, hamoraon hasangapon hagabeon. Semuanya akan dipenuhkan jika kita sudah mencari Tuhan dan kebenarannya. Terima kasih dari saya. Amin. Ke bere dohot borungku. Sebentar lagi tulang akan pasahathon ulos. Ulos ini adalah sebagai lambang kasih sayang. Alai ulos ni tulang i adalah mardongan tangiang. Jadi sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat pamasumasuonmuna dohot paradatonmuna sadari on. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen musik. Bersama Tuhan, apa? Marolopolop, marolopolop. Marolopolop. Halo pemirsa, di ujung pertemuan kita ya. Soalnya sebentar lagi kita udah mau close. Terima kasih bagi pemirsa kami di mana pun Anda berada. Terima kasih untuk semuanya. Dan kami juga mengucapkan salam sehat bagi semua pemirsa kami dari Sabang sampai Merauke. Sebagai tembang terakhir kami, akan kami persembahkan juga untuk semua pemirsa kami di mana pun Anda berada. Inilah sebagai tembang terakhir dari kami. Dan sampai jumpa kembali di hari yang sama. Pasti ada hari Sabtu juga untuk pertemuan kita kembali lagi untuk live streaming menghibur Bapak Ibu Saudara sekalian. Oke, inilah sebagai tembang terakhir dari kami. Buat semua pemirsa kami, terima kasih. Tetap ikuti YouTube Demak Sinaga dan juga Facebook CCM Audio ya. Wow. Oke, baik. Terima kasih buat pemirsa kami. Salam jumpa kembali bersama CCM Audio dan juga YouTube Demak Sinaga ya. Terima kasih. Horas, horas, horas. Tu amangboru nami Raja Marpaung, tarsongon i ma jo sian hami.